Niŋ n naata n ka kibaari kuŋolu le foloo dii ali la, janniŋ n be duŋ na kibaaroolu kono. Bii duŋ ali be ɲiŋ ne moyi la kibaaroolu to. Ex-police officer sentenced to life imprisonment for rape. A ye ko police keebaa doo miŋ ye a loŋ ko police kotoo le mu, i ye a soroŋ i ko a be a siyo tu la kasoo la, a ye moo le forcé laaɲooyaa miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke a la duɲoo kaŋ ti. Jumaa le mu ɲiŋ ti, aniŋ kiiti buŋ jumaa le ye a soroŋ? Ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ ali be a moyi la Darboe walla UDP la ɲaatonkoo Ousainou Darboe, a ye a fo mansakundaa ye aniŋ ECOWAS ko i si katakuwolu bee ke, i ye kisiisiroo ke, miŋ ye a loŋ ko wo loŋ drone attack ti, walla bundiroo miŋ ye a loŋ ko wo le keta Fooɲi, meŋ sunta moo saba la saayaa la. Darboe ko mansakundaa niŋ ECOWAS si a kisikisi de. A ye muŋ niŋ muŋ ne fo, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ ali be a moyi la Dodou Kassa Jatta, a muruta kiiti buŋo la le, anduŋ i ye tuumiri bundaa wooro deŋ a kaŋo la. Muŋ tuumiri le mu ɲiŋ ti, aniŋ a kenoota ɲaadii, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ ali be a moyi la kiitiyo meŋ be Rongo, musicianoo ɲiŋ, aniŋ alikaaloo meŋ be Banjulundiŋ, i ko kiitiyo ɲiŋ continueta le de. A keta ɲaadii walla a labanta ɲaadii kunuŋ, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ ali be a moyi la FTJ, jamaa ye a loŋ Fabakary Tombong Jatta, a ye a fo Fooɲinkoolu ye, a ko Yaya Jammeh faŋo, wo le faŋo ye sababoo ke, walla wo le faŋo ye a fo ko kaccaa ye duŋ i niŋ President Adama Barrow teema, meŋ mu coalition talk ti. FTJ ye muŋ niŋ muŋ ne fo Fooɲi, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ ali be a moyi la President Adama Barrow a ye simfaa taa anduŋ a diyaamuta KMC aniŋ Banjul la kuwo to de. A ko a be moolu tomboŋ na miŋ ye a loŋ ko wolu le be tara la mansakundaa ye, mennu mu administratorolu ti ɲiŋ tundu fuloo to, pour i niŋ mansakundaa ye buloo dii ɲoo la, i ye dookuwo ke. President ye muŋ niŋ muŋ ne fo a la mitinoo to a ye meŋ ke Buffer Zone, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ ali be a moyi la moolu miŋ ye a loŋ ko i ye wolu le buŋ kidoo la, walla dronoo ye mennu buŋ kidoo la, fo a la kete, walla wo le keta i la saayaa sababoo ti Fooɲi, i ko i ye baadee le de. Moolu ye muŋ ne fo baadee dulaa jee, ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Ɲiŋ aniŋ kibaari jamaa jamaa ali be wolu le moyi la saayiŋ teŋ ka taa fo talaŋ 12. Lamin Sanyang, Ibrahima Jara. Baraka baake ka duŋ kibaaroolu kono. Barrow vows to appoint governors for Banjul KM. Omar Bah wo le ye a safee Standard Newspaper, a be a safee kaŋ waatoo meŋ na, i ko His Excellency President Adama Barrow a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a ye laahidoo taa, ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a be tombondiroo ke la kumandaŋolu la komi i ka i kumandi ɲaameŋ governorolu, ate ɲiŋ Kanifing tundoo kaŋ aniŋ Banjul. Tumoo miŋ ye a loŋ ko faŋ a ye a yitandi ko kuu keeɲaalu miŋ ye a loŋ ko wolu le be keeriŋ, wo le nde be keeɲaalu le ke kaŋ, meŋ ye a loŋ ko i be i buloo duŋ kaŋ a la mansakundaa la kuwo koto, ka a je ko kuu ɲiimaalu miŋ ye a loŋ ko i be wolu le ke kaŋ ka a manendi. Ɲiŋ ne ye a saabu President Adama Barrow a ko a be kumandaŋo ke la Kanifing tundoo kaŋ aniŋ Banjul, i ye a yitandi. I ko niŋ i ye a jiibee i be a tara la ate ɲiŋ Banjul tundoo kaŋ meŋ ye a loŋ ko wo leŋ Banjul City Council ti, aniŋ fanaŋ ate ɲiŋ Kanifing Municipal Council. I ko mennu ye a loŋ ko faŋ wolu le be maraloo la jee, meŋ mu mayor ti jee, wo lem opposition United Democratic Party, wolu la moolu le be ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. I ko wo ɲaama faŋ President Adama Barrow, pour ka ɲiŋ kankulaaru siifaa ke, ka a fo a be kumandaŋo ke la ate ɲiŋ Kanifing tundoo kaŋ aniŋ Banjul tundoo ɲiŋ kaŋ. Kibaari taalaa ko ka meŋ yitandi, wo leŋ President Adama Barrow de, a ka munta ɲiŋ mu taamanseeroolu ti, ka a maŋ laa a faŋo la, a la party ɲiŋ meŋ mu NPP ti, ko i be gaɲee ke la jaari karte fayoo meŋ be ke la bankoo ɲiŋ kaŋ, mansakundaariŋ karte fayoo, pour ka ate ɲiŋ mayorolu soto ɲiŋ tundu fuloo miŋ ye a loŋ ko ŋa wo le fo ali ye, meŋ mu Banjul ti aniŋ Kanifing Municipal Council, i ye a yitandi. I ko i be a fo kaŋ waatoo meŋ na, i ko niŋ i ye a jiibee, i be a tara la ko President Adama Barrow a ye mitiŋo ke ate ɲiŋ Kanifing Municipality, tumoo miŋ ye a loŋ ko a ye mitiŋo ke dimaasi luŋo Buffer Zone. President Adama Barrow, i ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ye a yitandi ko ate mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a la leadership walla a la ɲaatonkayaa koto, ate ɲiŋ council fuloolu, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko yiriwaa kuwolu miŋ ye a loŋ ko a ɲanta ka wolu le taamandi, wolu la keeɲaa be a tinna a buka futa noo moolu la komi a ɲanta ka futa i la ɲaameŋ, walla i be dete kuwo naafee kaŋ a la mansakundaa ye, kata kuwolu to miŋ ye a loŋ ko i be wolu le ke kaŋ moolu ye, ate ye a yitandi. A ko niŋ i ye a jiibee i be a tara la, ɲiŋ ne ye a saabu m be kumandaŋo ke la Banjul, m be kumandaŋo ke la Kanifing tundoo ɲiŋ kaŋ, ate ye a yitandi. A ko niŋ i ye a jiibee ɲiŋ kumandaŋolu, ɲiŋ ne mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be tara la mansakundaa tooyaa la, ɲiŋ tundu fuloo miŋ ye a loŋ ko ŋa wolu le fo ali ye, Banjul niŋ Kanifing Municipality, pour i ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta i be tara la mansakundaa tooyaa la jee. Anduŋ i niŋ ɲiŋ dookuu bundaa fuloo, meŋ ye a loŋ ko wo leŋ KM ti aniŋ Banjul, i ke la moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be tara la i koto walla i ye buloo duŋ ɲoo bulu, ate ye a yitandi. I believe, m be laariŋ ko ɲiŋ ne mu kuu ti miŋ ye a loŋ ko wo le jarita. Anduŋ fanaŋ ɲiŋ ne be n dahandi la, ka a je mansakundaa lafita taamandiroolu meŋ ke la, i si a ke a ye a tara moo te bintiŋ balaŋ na mansakundaa niŋ a la dookuwolu teema, meŋ ɲanta wo ye ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a ye taama. I be a je la ko de, niŋ ɲiŋ kumandaŋolu be ɲiŋ tundu fuloo bee kaŋ, mansakundaa niŋ ate ɲiŋ kumandaŋo kaŋ kiliŋo i be wo le fo la, President Adama Barrow ye a yitandi. President Barrow kabiriŋ ate be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko ɲiŋ governorolu walla ɲiŋ kumandaŋolu, wolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta mansakundaa, i be ke la moolu ti miŋ ye a loŋ ko i niŋ i be dookuwo ke la. Bari fanaŋ ka a je ate ɲiŋ ka elected mayors, mennu ye a loŋ ko wolu le mayor ti, a ka munta i si wolu fanaŋ soto noo, ka taamandiroo ke moolu la baluuɲaa i be a faliŋ noo la ɲaameŋ, ate ɲiŋ tundoo ɲiŋ kaŋ, ka bo keeɲaa walla ka bo dookuwolu la, meŋ ye a loŋ ko mansakundaa be wolu le ke kaŋ a yitandi. He also disclosed that, a naata naa yitandi faŋ ko budgetoo ɲiŋ walla depensoo meŋ ye a loŋ ko wo le be duŋ na ɲiŋ kumandaŋ fuloo la kuwo kunto, meŋ ye a loŋ ko ate ka naa wolu le tomboŋ teŋ. President Adama Barrow ko i ye wo parendi le, anduŋ ate mee la i be a tambindi la, ate ye a fo ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. President Barrow keta moo ti meŋ ye a loŋ ko i ka a ye a ɲaa kuyaa kuwo ɲiŋ na, a maŋ diyaa i ye fanaŋ Kanifing Municipal Council, meŋ ye a ɲaatonkayaa wo leŋ Talib Ahmed Bensouda ti. I keta moolu ti meŋ ye a loŋ ko i boyita puru ka a la mansakundaa kumandi. Tumoo meŋ ye a loŋ ko i ye buŋ kutoo loo ate ɲiŋ Kanifing Municipal Council. Wo buŋo ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko ofisoo le, kabiriŋ i be a daa yele kaŋ, President Adama Barrow ye Kanifing Municipal Council, a ye i tuumi ko i mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko i maŋ soŋ ka a la mansakundaa buuɲaatoo kumandi jee. A ko niŋ i ye a jiibee, i be a tara la ɲiŋ ofisi kutoo meŋ ye a loŋ ko i ye wo le loo Kanifing Municipal Council, a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko mansakundaa keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko wolu le ye a loo. Anduŋ faŋ a kuwo ɲiŋ walla mansakundaa le taa mu. Wo ɲaama kuwo ɲiŋ, politikoo maŋ ɲaŋ ka duŋ jee a yitandi. Sakontumaa faŋ, ate ɲiŋ red carpet, niŋ i ye wo moyi wo lem ate ɲiŋ kapeti wuleŋo meŋ ye a loŋ ko i ka wo le landi, moo baalu ka taama a kaŋ, a ko i ye wo le landi jee, ka a je UDP ka taama wo kaŋ, President Barrow a kuwo maŋ diyaa ate ye a yitandi. He said, kabiriŋ ate be a fo kaŋ, a ko the office is not a UDP office. Ofisoo meŋ ye a loŋ ko wo leŋ Kanifing Municipal Council la ofisoo ti, jee maŋ ke UDP la ofisi ti. A ɲiŋ mu Gambia diŋolu la ofisoolu ti, President Barrow ye a yitandi. If it was another government, niŋ a tara nuŋ ko mansakundaa koteŋ ne mu, bayiri atelu keta moo ti meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ kapeti wuleŋo ali ye wo landi, oppositionoo ka taama a kaŋ ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, moo baalu ka taama meŋ kaŋ. President Adama Barrow ko niŋ mansakundaa doo le mu, a be a semboo taa la, wo beŋo faŋo a be a janjandi la, walla beŋo ɲiŋ a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a be a baayi la le a yitandi. Bayiri niŋ i ye a jiibee, kodoo meŋ dunta wo ofisoo la kuwo kunto, mansakundaa la kodoo le mu, anduŋ wo ɲaama ite balanta ka mansakundaa buuɲaatoo kumandi i la daayeleli beŋo to, President Barrow ye a yitandi. President Adama Barrow hani bii a tententa kuma, i ko a keta moo ti meŋ ye a loŋ ko Kanifing Municipal Council, a ye i kumandi ka a fo i ye, i niŋ mansakundaa ye i buloo duŋ ɲoo bulu, i ye ke moo ti meŋ ye a loŋ ko i si dookuwo ke a yitandi. The Gambian leader also expressed disappointment. President Adama Barrow a maŋ daŋ wo to de, a ye a la jikilateyoo niŋ kontaanibaliyaa yitandi ate ɲiŋ Kanifing Municipal Council, walla Kanifing Municipality, ɲiŋ tundoo ɲiŋ kaŋ, a ye dipitewolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be jee, i la balaŋo, aniŋ fanaŋ i la sombaliyaa, puru ka maabee a la mitiŋo to, meŋ ye a loŋ ko a ye wo le ke Buffer Zone a yitandi. If you look around, niŋ i keta moo ti meŋ ye a loŋ ko i ye na dandaŋo, i ye ɲiŋ beŋo ɲiŋ, i ye a murumuru, i ye a jiibee, hani dipitee kiliŋ, i maŋ a je na ɲiŋ mitiŋ dulaa to a yitandi. Ɲiŋ bee mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a ka munta i ɲanta ka nuŋ tara jaŋ ne, ka diyaamu i la moolu ye, bari i balanta ka naa n na beŋo to. President Adama Barrow ye a ɲaa kuyaa kuwo ɲiŋ na. If there cannot be two governments, m be a fo la ali ye de, mansakundaa fula, wo buka soto noo bankoo ɲiŋ kaŋ de, anduŋ a nene maŋ taa ke la. President Adama Barrow be a dandalaaroo la de, bari President Barrow kumata, a ko a be governorolu tomboŋ na, i ye ke moo ti meŋ ye a loŋ ko i be tara la banku diŋolu tooyaa la. Kanifing Municipal, KM meŋ ye a loŋ ko wo leŋ Kanifing Municipality ti, aniŋ fanaŋ Banjul tundoo kaŋ, a ko a be kumandaŋolu ke la jee, a ko wo tembeŋ ne mu, a la mansakundaa niŋ a ka munta wo kumandaŋolu, wolu be kaŋ kiliŋo i be wo le fo la, i be a je la katakuwolu meŋ ye a loŋ ko a la mansakundaa be wo le ke la. A te ke la feŋ ti meŋ ye a loŋ ko moo be a buloo dundi la a koto, ka a fo i be a muluŋ jawuyandi la moolu ɲaa koto. Ŋa diyaamu Essa Njie, meŋ ye a loŋ ko mu political analyst le ti, niŋ a ye a la telefonoo taa, anduŋ lecturer le mu ate University of the Gambia, niŋ a ye a la telefonoo taa, ŋa a dundi kibaaroo kono. Essa, i be live King FM Radio 94.7. A baraka baake, Ibrahim. Very good. President Adama Barrow, a keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a ye mitiŋo ke Kanifing Municipality, Buffer Zone dimaasi luŋo, i ko a keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a ye a fo jee ko a la mansakundaa be ke la moolu ti meŋ ye a loŋ ko i be kumandaŋolu tomboŋ na Kanifing tundoo kaŋ aniŋ Banjul, meŋ ye a loŋ ko wolu be tara la a la mansakundaa tooyaa la jee. Kabiriŋ a maŋ kontaani, a ko efforts walla katakuwolu meŋ ye a loŋ ko mansakundaa be wolu le ke kaŋ, moolu le be jee meŋ ye a loŋ ko i be a undermine kaŋ, walla i be dookuwolu ɲiŋ murundi kaŋ kooma le. Niŋ a tara nuŋ ko president ye tombondiroo ke kumandaŋo la puru i ye tara ɲiŋ tundi fuloo ɲiŋ kaŋ, governance la karoo la meŋ mu marali ɲaa ɲiŋ ti, a be muŋ ne naafee la nuŋ? A baraka baake, Ibrahima. Ŋa a miira janniŋ m bi taa wo to, n ɲanta meŋ foloo jiibee la foloo, wo le luwaa la karoo ti. Bankoo bankoo ka taama luwaa le la. Anduŋ a kummaayaata baake surtout presidentoo, niŋ i be ɲaatonkayaa la, i be bankoo ɲaatonkayaa kaŋ, kummaayaata puru i ye luwaa fahaamu. Bari niŋ wo nteŋ, i ka i faŋ so maloo la, i ka bankoo so maloo la fanaŋ. President Barrow la kumakaŋo ɲiŋ niŋ i ye a jiibee, a ye a yitandi le ko a si ke noo fanaŋ, maybe a be a fo kaŋ ne doroŋ, comme a diyaata n ɲe ne m be a fo la, walla a maŋ luwaa le loŋ. Bari niŋ a ye luwaa fahaamu, a be a loŋ na ko a maŋ semboo soto. Niŋ i naata Local Government Act la, meŋ mu luwaa ti meŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ mansakundaariŋolu la taamandiriŋ ɲaa la, i ka a fo a ye Local Government Act, section 123, subsection 2, wo le mu bundaa 123, meŋ be bundaa fulanjaŋo meŋ be a duuma, wo ye meŋ yitandi wo le mu ko, governorolu, administrator ate ka mennu fo teŋ, wolu, they can only be appointed, yes, by the president, but in all other regions except KM niŋ Banjul. Wo ye a yitandi le ko Banjul niŋ KM, kumandaŋolu te tomboŋ noo la wo to. Local Government Act ye wo le fo, a seneyaata set. Ɲoo saba te jee, ko Banjul niŋ KM, kumandaŋ te appoint noo la wolu to. Ok, wolu ye mayorolu le soto. So ɲiŋ bankoo la ɲiŋ tundoolu doolu be jee, kumandaŋo si appoint noo, wo loŋ governorolu meŋ ye a loŋ ko president ka i appoint, a ye semboo soto ka wolu appoint. Bari Banjul niŋ KM, m be a yitandi la ko, luwaa la karoo la, a maŋ semboo soto puru ka any appointment ke wo to. The only way appointment si ke noo jee ɲaameŋ, wo le ye a tinna i naata nuŋ ko i ye amendment o ke, i ye luwaa ɲiŋ faniŋ, Local Government Act. Anduŋ niŋ wo be ke la, wo fanaŋ bi taa député buŋolu to. Fo a ye pass through procedures, and wo time taa la le. Wo taata ka a fo meŋ na ko January, by end of January, be kuma administrator appoint la KM, niŋ a ye luwaa fahaamu, a be a loŋ na ko wo faŋo te possible noo la because amendment has to go through parliamentary procedure and wo ka time taa domandiŋ ke le. So, mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko moo ɲanta hakiloo bulandi la a la. And i ye a jiibee ko mansakundaariŋo la taamandi ɲaa la, President Barrow la puru ka appointment o ke KM niŋ Banjul. Ŋa a miira niŋ n maŋ ke ko, because nte ka meŋ fo le mu ko, ntolu la democracy be at a very fragile state le. Saayiŋ teŋ, ntolu ɲanta meŋ ke la wo le mu ko, president o semboo jamaa le soto, semboo jamaa le soto, meŋ ye a loŋ ko constitution o le dii a la, niŋ luwaa doolu ye wo le dii a la. Ntolu be a tiliŋ noo la puru ka luwaa ɲiŋ limit, because at the end of the day, local government authorities, wolu le sutiyaata moolu la. Anduŋ Gambia ka taamandiri ɲaa ka a fo meŋ na ko unitary system of government, as opposed to federal, ntolu ye unitary system of government le soto. With decentralization, and decentralization, the objective of decentralization ɲiŋ wo le mu ka devolution o ke. Power ye devolve at the local government level. Bii i ye a je la ko local government authorities, moolu ka wolu le tomboŋ, wolu le sutiyaata moolu la, itolu le ka yiriwaa samba noo n na moolu ye. Bari niŋ i ye moolu muta i ka i appoint jee, ŋa a je ko governorolu ka appoint ɲaameŋ, i ka ke political stooges le ti to the government, i ka government na interest dammaa le represent jee. Anduŋ nte la miiraloo to bii, niŋ n be falindiri ke la n na luwaalu la faŋo, ɲiŋ governor ɲanta wolu le la place olu faŋo bondi la. Nafaa te i la. Ok, chairman niŋ ɲiŋ mayor, wolu le ka dookuwo ke than this government. I ka mun ne ke, niŋ a maŋ ke ka government represent, ka to be stooges, political stooges to the government. And wo is a threat to democratic consolidation because a ka advantage le dii incumbent la over the opposition. So niŋ nte dammaa dammaa, nte la miiraloo to, n na jooyaa miiraloo to, niŋ falindiri be ke la, governor la place o ɲanta wo le buruka la. Ɲiŋ tubaabu maraloolu, wolu le ye n samba naŋ jaŋ. Ntolu maŋ suula governor la saayiŋ teŋ. We are having a unitary system of government. N maŋ federal system of government soto. Woto niŋ a be wo ɲaama, decentralization meŋ be ke kaŋ, local government authorities should be empowered. Anduŋ mansakundaa la karoo la, niŋ President Barrow be ɲiŋ fo kaŋ, ŋa a miira a ɲanta sila la le faŋo, a ye malu domandiŋ ka ɲiŋ fo, bari mansakundaa ɲanta kodoo meŋ faŋo dii la local government authorities, i banta ka a dii ke i la. Woto niŋ mansakundaa maŋ tara loodulaa taa kaŋ, itolu be mun ne fo la ko, ɲiŋ, i lafita yiriwaalu meŋ samba la naŋ, ɲinnu be wolu le sabotage kaŋ, ŋa a miira feŋ te meŋ ye a loŋ ko a balafaa warata baake. Ɲiŋ naata le tumoo meŋ na président be a la banku bee murumuruŋ kumfaa kaŋ, meŋ mu Meet the People show ti, a futata KM, a be naata la Banjul fanaŋ, anduŋ wo mu dulaa le ti meŋ ye a loŋ ko opposition stronghold, walla opposition control administration le bi jee, bari niŋ i ye mayor juubee Banjul aniŋ KMC, wolu be opposition le bulu. I ye a miira mun ne ye président bula ɲiŋ kumoo fo la? I ye a miira, i ye a loŋ nte ŋa meŋ je wo le mu ko, n na analysis meŋ dii n na wo le mu ko, président a ka munta a be jiki la teeriŋ ne komeŋ a la parti te win noo la ɲiŋ dulaalu to. Because a la abysmal performance meŋ ke, a la parti i maŋ a kata ɲiŋ National Assembly election o meŋ tambita. So a ka munta a jiki la teyita le, a maŋ jiki ko a la parti be kuumaa la ɲiŋ dulaa to. Because niŋ i ye a juubee kabiriŋ Banjul niŋ KM bee, hani siiraŋ kiliŋ i maŋ a soto jee. So a ka munta a jiki la teyita le, nte la miiraloo to a jiki la teyita le, a si solo meŋ ɲiŋ ka wo le mu ko, n be moolu appoint la ɲaadii mennu ye a loŋ ko i be n na bidding ke la n ɲe, wo le mu ko mennu ye a loŋ ko i be a la interest serve la jee, a be wo le ɲini kaŋ. Bari a balafaa warata le. Anduŋ niŋ i ye a juubee a la tour ɲiŋ kono, komeŋ a ye kumakaŋolu mennu fo, especially KM niŋ Banjul, because niŋ i ye a juubee moolu be development olu meŋ ɲininkaa kaŋ, ŋa a miira a ye wolu fo ko, development i te wo ɲininkaa la, i be a fo la ko jii ye dii n na, fenkoo dii n na, siloo dii n na, waatoo i maŋ tara tax joo kaŋ. Ŋa a miira fanaŋ, a si ke tu bari a la fahaamuroo le dooyaata tax karoo la. Niŋ i ko tax, sales tax be jee le, income tax be jee le, property tax be jee le. I be a fo noo la ɲaadii ko, moolu be ka tax joo bankoo kaŋ, 25% of the population wo le ka tax joo, 75% be ka joo. N maŋ a loŋ i ye wo statistics bondi daameŋ. Bari niŋ i ko tax, i be tax fanaŋ juubee la muŋ tax siifaa le. Okay, so a ka munta a la fahaamuroo dooyaa bato karoo la, a ɲanta wo to juubee kuu la le. So KM niŋ Banjul, komeŋ ŋa meŋ fo doroŋ, a be meŋ je kaŋ wo le mu ko, a jiki la teyita le, maybe a te win noo la jee, as a result, n be moolu samba noo ɲaadii mennu ye a loŋ ko i be ke la n na stooges. Bari n ka meŋ fo, ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko, Gambianoolu ɲanta balaŋ na a la le. Ka semboo jamaa dii président la, ntolu ko, kabiriŋ ŋa kartoo fayi 2016, with the new constitution, meŋ ɲanta naa la nuŋ, meŋ ye a loŋ ko President Barrow ye a mastermind puru i ye a reject in parliament. N na hameŋ kuwo meŋ ti wo le mu ko, président o ye semboolu meŋ soto puru ka i talaa. Niŋ bii President Barrow ka naa ka a fo moo la ko a be a la semboo gena a la faa la le. Woto niŋ député o sonta a la, mennu ye a loŋ ko itolu le mu ntolu kaŋo ti, itolu le mu ntolu ɲaa ti, itolu le ɲanta loo la. I ɲanta a make sure la le i ye balaŋ President Barrow ma puru ɲiŋ kana ke, because niŋ a keta, it's a threat to our democracy. It is a way of ensuring that he sustained himself in power, self-entrenched rule or self-perpetuating rule, a be a encourage la Gambia. In the other hand, kara doo la niŋ i ye a juubee fanaŋ, criticsolu ko niŋ ɲiŋ Meet the People to constitutional sanction la, meŋ ye a loŋ ko bankoo naamadoolaa la kodoo, president be yaayi kaŋ wo le la. Wo kamma la niŋ a tara a naata KMC, people representative, minnu ye a loŋ ko wolu le be moolu tooyaa la KMC, députélu be wolu kono, mayor be wolu kono, moolu ye karteo fayi i ye le. I ɲanta maabee la le i ye moolu la suudoolu fo. Ite a miira, muŋ ne ye a tinna ɲinnu maŋ maabee? Wolu ɲanta ke la le, wolu ɲanta ke la le. But i ye a loŋ Gambia la state be ɲaameŋ, Gambia la kuwo be ɲaameŋ, partisan politics ye n na kuwolu bee le tiɲaa. Ŋa a moyi le president ko, even KM la inauguration, i la fenkoo, the inauguration of the building, a ko i ye a politicize le. Okay, because i maŋ government officials invite. Maŋ KM, fo niŋ i fintita i ye kumoo seneyandi, fo i ye government official invite, fo i maŋ i invite. But the politicization ɲiŋ a datita ate faŋo le la. The nationwide tour, the Meet the People tour is not a partisan political platform. Ate ye wo muta le, a ye wo politicize. Woto, a maŋ kuŋ ate daa kono pour a fo ko ɲinnu fanaŋ ye ɲiŋ politicize, because ate le foloo ye politicization ɲiŋ ke. Wo le tour ɲiŋ muta ka a politicize. Muŋ ne ye a tinna a ka a la party militantolu samba? Ɲiŋ tour maŋ ke party kuu ti. Ɲiŋ mu banku kuwo le. Muŋ ne ye a tinna ate be a la party militantolu samba la? So niŋ a ye party militantolu ke jee, a ye tour ɲiŋ muta a politicize. Woto ɲiŋ niŋ députéolu maŋ taa, mennu ye a loŋ ko i be different political party, woto i boloo le. Because i be meŋ je la wo le mu ko, ɲiŋ mu NPP platform le ti. This is not a national platform. Ate le ye a politicize. Ate ɲanta meŋ ke la a maŋ wo le ke, wo le ye a tinna ɲiŋ doolu fanaŋ balanta pour ka taa jee. So wo feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake. Anduŋ, Essa, janniŋ moolu ka i bula line to, bayiri kibaaroo kono le. A ka munta, a maŋ ke dammaa i ka political science, i ka wo le lecture. International relation, banku niŋ banku teema baadiŋyaa ka taama ɲaameŋ, a ka munta diplomacy la karoo la. Presidentoo maŋ kontaani meŋ be dendiŋ KMC la kuwo la, ka red carpet feneŋ, oppositionolu ka taama a kaŋ ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Tell us, meŋ ye a loŋ ko, a ka munta meŋ be dendiŋ wo karoo ɲiŋ na. Fo a ka munta ɲiŋ red carpet reception ka moolu buuɲaa niŋ red carpet wo ɲiŋ na. Bayiri a ko niŋ mansakundaa doo le, wo beŋo faŋo i si a buruka noo le. Bayiri a ka munta i be oppositionolu ŋaaɲandi kaŋ mansakundaa ɲaa koto. I ye a loŋ, okay, a ka, wo fanaŋ fahamuroo le doroŋ. Bari niŋ i ye a jiibee, banku niŋ banku teema, red carpet, wolu, they are part of what we call, you know, diplomatic practice la wolu ti. Wolu, they are customary. Niŋ luntaŋo naata, i ye red carpet o feneyaa a ye, wo maŋ ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko moo ɲanta diyaamu la wo la. Ŋa a miira wo mu petty kuwolu le ti. Presidentoo ɲanta ka jamfa wo diyaamu siifaa la. Wolu maŋ nafaa soto. A ka munta ite ka a yitandi moolu la le ko ite maŋ feŋ soto i be meŋ fo la moolu ye. Ɲiŋ diplomacy, banku niŋ banku teema, wo le ɲaata jee de. You understand? Hani luntaŋolu naata, hani a ko naa maŋ ke banku niŋ banku teema faŋo ti, luntaŋolu, i si i buuɲaa noo le with red carpet. I ka ate buuɲaa le with red carpet. Presidentoo ɲanta a faham la le ko a maŋ kummaayaa than any other citizen in this country. President Barrow ɲanta wo loŋ na, a maŋ kummaayaa. A je keta le doroŋ ko ŋa buuɲaa le dii a la, ŋa horomoo dii a la, ŋa palaasoo dii a la, ŋa a je ko kenna mbindaanoo ti. A ɲanta a faham la ko a maŋ ke, you know, a maŋ ke moo ti meŋ ye a loŋ ko a ɲanta a faŋ ŋaaɲaa la a faŋ na ɲiŋ palaasoo to. President Barrow mu mbindaanoo doroŋ ne ti. Woto a be ntolu la serve kaŋ. So, niŋ i naata wo karoo la, m maŋ a miira ate ɲanta diyaamu la wolu la faŋ. Wolu mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko they are just petty talks. A maŋ ɲaŋ na ka futa wolu maafaŋolu la. But meŋ kummaayaata jaŋ wo le mu ko, President Barrow ɲanta faham la ko local government authorities wolu le sutiyaata moolu la. Itolu le ka moolu la problemolu loŋ baake. Woto nte la miiraloo to, moo moolu be appoint la wolu to, moo be taa wolu to, wolu ɲanta elect la le. Wolu maŋ ɲaŋ na ka ke appointment o faŋo. Because niŋ i keta appointment o ti, president wala a suuna kuwolu ko wolu le ka a ye, political stooges ka ke wolu le ti. And wo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a be n na democracy murundi la kuwo ma baake le. N na parliamentarianolu, wolu le ɲanta loo la ka balaŋ ɲiŋ na, niŋ wo nteŋ, a be n na democracy mantoora la baake le. Essa Njie, political science lecturer, University of the Gambia, political analyst, wo le be diyaamu kaŋ wo ɲaama. Wo le be diyaamu kaŋ wo ɲaama, biriŋ ŋa wo interview baŋ, ŋa muru studio kono ŋa kibaari kayitoolu sika, Foroyaa la kibaari kayitoo m be a daamuta la wo le la, i la kibaari taalaa Nelson Manneh wo le ye a safee, ko moolu meŋ ye a loŋ ko i ye wolu le buŋ kidoo la, Senegalese military drone, fo wo le keta i la saayaa sababoo ti, Teneŋ luŋo la, i ye i baadee i la saatewo to meŋ ye a loŋ ko wolu le be Karong aniŋ Dobong, Fooɲi kansala, i ye a yitandi kibaaroolu to. Ɲiŋ fo moo naanoo walla ɲiŋ moo saboo meŋ ye a loŋ ko wolu le banta, i ko i la saayaa ye a confirm Edward Francis Small Teaching Hospital, meŋ ye a loŋ ko wo lemu Banjul ti, i la Gambia la lopitaani baa meŋ bi jee, anduŋ moo naaninjaŋo i ko baramoo be a la, saayiŋ teŋ a be jaararoo la, i ye a yitandi kibaaroolu to. The deceased, moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le banta, wolu lemu Dembo Koli ti, Ibrahima Koli aniŋ Alhaji Manga, i ye a yitandi kibaaroolu to. Dembo Koli aniŋ Ibrahima Koli, wolu keta moo ti meŋ ye a loŋ ko i ye wolu baadee Karong, aniŋ Alhaji Manga, i ye wo samba Dobong saatewo kono, i ye a baadee wolu to, i ye a yitandi kibaari taalaa la. Alikaaloo meŋ ye a loŋ ko wo le be Karong, Modou Lamin Koli, a ye a fo ɲiŋ kibaari bundaa ye, a ko ɲiŋ saabante fuloolu walla ɲiŋ saabante saboolu, ɲinnu bee mu Gambia diŋolu le ti, anduŋ i be sabatiriŋ a la saatewo to meŋ mu Karong ti, wo ye a yitandi kibaaroolu to. I can confirm, nte ɲiŋ sabatindi noo ko, moo te ɲinnu kono meŋ ye a loŋ ko refugee le mu. N si a fo i ye ko ɲinnu bee mu moo ti meŋ ye a loŋ ko i wuluuta jaŋ ne Karong saatewo kono, anduŋ i bee la karambuŋo ke Kapan saatewolu to, i ye a yitandi kibaaroo to. Alikaaloo kontineeta ka a yitandi, a ko daliiloo meŋ ye a tinna Alhaji Manga, i ye wo samba Dooboŋ, i ye a baadee jee, a ko a la wuluulaalu meŋ ye a loŋ ko wolu le bota ɲiŋ saatewo to, i be sabatiriŋ Dooboŋ ne walla i taata sii jee le, meŋ ye ate sii Karong, wo ye a naa fee kuluwolu la a la oncle bulu meŋ mu a bariŋ ti, wo le ye a sii wo saatewo to, a ye a yitandi kibaaroo to. The Alkalo of Karong village said, alikaaloo meŋ ye a loŋ ko wo le be ɲiŋ saatewo to, a ye a fo faŋ, a ko moomondiŋ ye a fo, walla moomondiŋ ye ɲiŋ miiroo yitandi, ko ɲinnu keta moolu ti meŋ ye a loŋ ko refugee le mu i ti, a ka munta i be moolu filindi kaŋ ne de. Ɲinnu bee mu Gambia diŋolu le ti, anduŋ i wuluuta a la saatewo to jee le, a ye a yitandi. We lost these three young people in vain. A ko ntelu fele foota n na fondinkee saba la, kenseŋke, bari ntelu ye n na jikoo bee dii Ala la. Ala le mu kiitilaa ti, anduŋ a be kiiti la n teema le, i ko alikaaloo ye a fo niikuyaa la. According to his narration, alikaaloo la kumakaŋo to biriŋ a be a fo kaŋ kibaari taalaa ye, a ye a fo faŋ, a ko de ɲiŋ dindiŋolu, meŋ ye a loŋ ko Ala ye wolu le minjoo dooyaa teŋ, i ye wolu le buŋ kidiwo la teŋ. A ko niŋ tilikandoo keta, ɲinnu ka ke moo ti meŋ ye a loŋ ko i ka taa saatewolu to walla i ka taa forestoo kono puru ka taa ka loo ɲiniŋ, wo loo ɲiŋ i ka naa wo le waafi. A ko bari ɲinnu maŋ dulaa koteŋ soto, i si meŋ muta noo, meŋ ye a loŋ ko wo le i be kodoo soto la wo le to, i ka taa loo ɲiniŋ ɲiŋ forestoo to, puru ka naa ka a waafi, anduŋ i ye i buŋ wo le to, i ye i faa kidiwo la, a ye a yitandi kibaari taalaa la. Hani saayiŋ biriŋ a be diyaamu kaŋ, a ko the deceased went to fetch a firewood. Ɲiŋ saabantewolu, i taata loo ɲiniŋo la, meŋ ye a loŋ ko biriŋ i taata loo ɲiniŋo la, ɲiŋ drone meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ jamaa labaŋ kulintulaalu mennu ka tara santo, wolu le ye i buŋ kidiwo la, ɲiŋ moo saboo bee faata wo dulaalu to jee, alikaaloo ye a fo. He said one Suleiman Koli, a ko Suleiman Koli meŋ ye a loŋ ko wo le mu moo naaninjaŋo ti, a ko baluuta, wo maŋ naa faa, a ko bari wo ye barama jawu soto, anduŋ saayiŋ teŋ faŋ i ye a samba lopitaanoo to, daameŋ to i ye a loŋ ko i ye a muta jee, meŋ mu Edward Francis Small Teaching Hospital, meŋ be Banjul saatewo kono, a ye a yitandi. The parents of Dembo Koli and Ibrahima Koli, i ko ɲiŋ saabante fula doolu, meŋ ye a loŋ ko wo le mu Dembo Koli ti aniŋ Ibrahima Koli, kibaari taalaa ko i maŋ diyaamu noo ɲiŋ kibaari taalaa ye. Tumoo meŋ na i ye a fo faŋ, i ko i ɲaajiyo be faariŋ walla i jusoo be faariŋ teb, i ɲaa be faariŋ ɲaajiyo la, a ye a tinna faŋ dookuwo walla diyaamoo koleyaata i bulu, i ye a yitandi. They were seen weeping as their children were taken to the graveyard. Kibaari taalaa ko a ye ɲinnu je, i be ɲaajiyo joloŋ kaŋ, i be ɲaajiyo fita kaŋ, tumoo meŋ na i ye i diŋolu je, i ye i cika, i be i samba la baadee kuwo to, kibaari taalaa ye a safee. They are gone forever. We will continue to miss these hard-working children. A ko i fele i taata, anduŋ i te muru la naŋ koteke. M be continuer la le walla ntelu be tu la le doroŋ ka ɲinnu miss walla n te i je la koteke. A ko bari Ala wo le mu kiitilaa ti, Ala be kiiti la n teema le, i ko i ye a moyi ɲiŋ wuluulaa be a fo kaŋ, meŋ ye a loŋ ko wo le mu i baamaa ti, i be a fo kaŋ, biriŋ a be a fo kaŋ, i ko ɲaajiyo jolonta a ye, tumoo meŋ na i dindiŋolu cika i be i samba la kaburoo to, i ye a yitandi kibaari taalaa la. Gambians around the border. I ko Gambianoolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be border saatewolu to taariŋ, moo meŋ ye a loŋ ko wolu le be Fooɲi, i ye a fo faŋ i be faa kaŋ waati jamaa la, anduŋ authority meŋ ye a loŋ ko wolu le mu ɲaatonkoolu ti, bankoo la alifaalu, i ye a fo faŋ, i ko waati wo waati, i ɲanta simfaa taa la le, puru moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be siiriŋ border to, i be itelu fanaŋ tanka la ɲaameŋ, i ye a yitandi. We want justice, we want protection. N lafita luwaa ye taama, anduŋ ntelu lafita ŋa tanka fanaŋ. Enough is enough. A ka ɲanta sila, a ka ɲanta, i ko i ye a fo niŋ niikuyaa la. Honorable Almami Jiba meŋ ye a loŋ ko ate le mu alikaaloo ti, Fooɲi kansala, ate le fanaŋ mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko wo le, ate le be sabatiriŋ kansalankoolu to a la, bankoo la dipitee to buŋo la. A ye kumandiroo ke moolu la meŋ ye a loŋ ko wolu le be Karong, aniŋ saatee koteŋolu mennu be border to. A ko i si sabari, i ye tenkuŋ doroŋ, i ye a bula, a ko ɲiŋ moolu, i bee la identity card meŋ mu i la ID card ti, wo bee be ate bulu le, ka a yitandi ko i mu Gambianoolu le ti. A ko they are all Gambian. Ɲinnu bee mu Gambianoolu le ti. Anduŋ m be a kuwo nooma la le fo a dandulaa. Ali si sabari doroŋ, ali ye muɲa, ali ŋa kuwo tu Ala bulu, Almami ye a yitandi. This is not about politics. A ko ɲiŋ maŋ ke politikoo ti de, ɲiŋ mu baluwo niŋ saayaa le ti. I ko dipitee fanaŋ ye a fo Foroyaa newspaper ye. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la, journalist Ceesay arrested after Indian businessman lodge complaint against him. I be a safee kaŋ waatoo meŋ na meŋ be The Alkamba Times ti, Sainey MK Marrey ne wo le ye a safee ko journalist Fabakary Ceesay, a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ i ko i ye a muta le. Tumoo miŋ ye a loŋ ko nandu, i ko ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a Indianoo lem. Wo le keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye a kalaame police kundaa to, meŋ be dendiŋ kibaaroo doo la miŋ ye a loŋ ko a ye wo le bondi, The Alkamba Times be a safee kaŋ. I be a safee kaŋ waatoo meŋ na, i ko moo meŋ ye a loŋ ko faŋ wolu le sutiyaata kuwolu la, wolu ye a fo Alkamba Times ye de, ka a fo i ye ɲiŋ kibaari taalaa meŋ ye a loŋ ko wo lem Fabakary B. Ceesay ti, ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko i ye a muta le. Tumoo miŋ ye a loŋ ko faŋ i ye a siindi dulaa kiliŋ. I ko wo be dendiŋ meŋ na wo lem kibaaroo doo bi jee miŋ ye a loŋ ko a ye wo le bondi. Daameŋ ye a loŋ ko faŋ a ye waaɲaariloo ke kuwo doolu la miŋ ye a loŋ ko wo le i meŋ ka store, wolu ka operationoo ke ɲaameŋ, walla i ka taamandiroo ke ɲaameŋ. I ko meŋ taa mu wo lem nandu ti. I ko ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko Indian businessmanoo lem, meŋ ye a loŋ ko a be sabatiriŋ Gambia jaŋ ne, i ye a yitandi. Fabakary B. Ceesay, i ko human rights journalistoo lem, journalistoo meŋ ka jiibeeroo ke moolu la ɲantoo la karoo la. I ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko poliisoolu ye a kumandi ɲininkaaroo la. Ɲaato domandiŋ i keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye a siindi anduŋ fo a ye suutoo laa i buloo kono. Ate ɲiŋ teneŋ tambilaa meŋ mu kunuŋ ti, i ye a yitandi. I ko Gambia Press Union miŋ ye a loŋ ko wo lem kibaari taalaalu la kafoo ti, wolu keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye a sabatindi de, ka a fo Fabakary B. Ceesay, ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko i ye a arrest le walla i ye a muta le. Anduŋ a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye a siindi dulaa kiliŋ. Tumoo miŋ ye a loŋ ko i ko a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a ka munta, a ye statement, brief statement saferindiŋ ke a la Facebook page to, i ye a yitandi. I ko i be a tara la Gambia Press Union, wolu la leadership wala i la kuntiyolu, wolu keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ko i ye a fo, i ye ate ɲiŋ Fabakary B Ceesay, meŋ mu kibaari taalaa ti, Trumpet la managerial editor, a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i ɲaa ye a je le. Bari a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a be poliisoolu bulu Banjul. Bari a ka munta a la keeɲaa ɲiŋ be beteyaariŋ ne, itelu ye a yitandi. I ko poliisoolu maŋ a bula, anduŋ i keta moo ti miŋ ye a loŋ ko fanaŋ i maŋ tuumiri deŋ a toŋo daa. I ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko i ye a detain walantumaa i ye a muta ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to kunuŋ suutoo fo a ye i laa buloo kono jee. Anduŋ i ko kabiriŋ i ye ate muta, i ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko i ye a muta meŋ be dendiŋ complainoo la wala moo le ye ate kalaame police kundaa to, meŋ ye a loŋ ko i ko a niŋ meŋ mulunta wo le private legal matter. Kuwo miŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ moo kuŋ kiliŋ naa la kuwo la. Anduŋ i ko wo ɲaama faŋ a kuwo ɲiŋ, itelu faŋo maŋ a sabatindi noo, muŋ ne faŋo sababuta walantumaa muŋ ne be dendiŋ a kuwo ɲiŋ faŋo, meŋ ye a siyaata ɲiŋ police kundaa to, jumaa le ye a kalaame jee, aniŋ kuwo ɲiŋ be laariŋ ɲaameŋ. Gambia Press Union ko i la moolu maŋ wo sabatindi noo, i ye a yitandi. Bari Alkamba Times ko itelu la investigationoo ye a yitandi de ko ate ɲiŋ human rights journalistoo, meŋ mu Fabakary B Ceesay ti, ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta i ko a ye kibaaroo le bondi meŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ Emeka Store. I ko meŋ ye a loŋ ko faŋ a ka munta businessmanoo le taa mu, meŋ ye a loŋ ko a too mu meŋ ti wo le mu Nandu ti. I ko ate ɲiŋ Indian based, wala Indian based Gambian businessman, meŋ ye a loŋ ko India diŋo le mu, bari a ka safaaroo ke Gambia jaŋ ne, i ye a yitandi. I ko wo articleoo ɲiŋ wala Fabakary B Ceesay, kibaaroo miŋ ye a loŋ ko a ye wo le bondi, ate ɲiŋ captionoo ɲiŋ wala kibaaroo ɲiŋ ka meŋ yitandi, wo le mu ate ɲiŋ businessmanoo, i ko a ye a tenkereŋ ne. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko a ka munta dealings, taamandiri siifaalu miŋ ye a loŋ ko ate ɲiŋ Emeka Store, i ka meŋ ke i niŋ Gambia, i niŋ mansakundaa, i ye a yitandi. It's alleged that official collected thousands of dollars. I ko ate ye a fo ko ate ɲiŋ mansakundaa la dookuulaalu, wuli jamaalu bi jee miŋ ye a loŋ ko i ka wo le taa ate ɲiŋ safaarilaa bulu puru ka ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i si kali businessoo dii a la, i ye a yitandi. The article also exposes the connection. I ko fanaŋ ate ɲiŋ safeeroo miŋ ye a loŋ ko ate ɲiŋ managerial editor meŋ be Trumpet, i ko a ye waaɲaariloo ke ate ɲiŋ Emeka Store, miŋ ye a loŋ ko faŋ a ka munta, i niŋ ate ɲiŋ Guy Construction and Engineering, i la contractor miŋ ye a loŋ ko wolu le be dookuwo ke kaŋ Banjul, ate ɲiŋ siloolu niŋ jiibori siloolu la wo dulaa ɲiŋ to. Dam, i ko a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ye bondiroo ke wo karoo ɲiŋ na, i ye a yitandi. Sources said the arrest and detention of journalist Fabakary B Ceesay, i ko a la mutoo aniŋ fanaŋ ka a siindi dulaa kiliŋ, meŋ be dendiŋ ate ɲiŋ kibaari taalaa la, meŋ mu Fabakary B Ceesay ti. A naata naŋ ne tumoo miŋ ye a loŋ ko kewo doo ye a kalaame ate ɲiŋ police kundaa to. Wo too mu meŋ ti wo le mu Abdou Mbodj ti, administrator le mu wala ate le marata dookuwo la taamandiri ɲaa la, aniŋ finance officer le mu a ti. Ate ɲiŋ Emeka Store, itelu ye a yitandi, bari kibaaroo ka meŋ fo, wo le mu i ko poliisoolu, i keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye kibaari taalaa muta, meŋ ye a loŋ ko ate le managerial editor ti Trumpet newspaper, Fabakary B Ceesay, i ko fo a ye suutoo laa i bulu ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Anduŋ faŋ i maŋ a taa, i maŋ tuumiroo deŋ a toŋo daa, bari i keta moo ti fanaŋ miŋ ye a loŋ ko i maŋ a bula ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Poliisoolu ɲanta ka a fo moolu ye muŋ ne ye a tinna i ye kibaari taalaa meŋ mu Fabakary B Ceesay ti, muŋ ne ye a tinna a be i buloo kono. Ŋa a je, Fatu Network a fintita jee ko meŋ ka diyaamu poliisoolu tooyaa, ate ye a sabatindi ko Fabakary B Ceesay i ye a muta le, bari a maŋ a fo muŋ ne ye a tinna i ye a muta ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. A maneta poliisoolu niŋ i be moo arrest la, i ɲanta daliiloolu fo la le, muŋ ne ye a tinna ŋa kaari arrest, muŋ ne ye a tinna m be a siindi la dulaa kiliŋ. I be a laa la dimbaa moolu aniŋ moo koteŋolu meŋ ye a loŋ ko wolu le mu a kanunteolu ti, i si a loŋ i be sinfaa meŋ taa la. Bari i ye moo kumandi ka a sii dulaa kiliŋ, i maŋ a fo a ye ŋa i arrest daliiloo meŋ na, a kabakuyaata baake, a be democracy naasindi kaŋ. Ali a tuumi wala ali ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko ali ye a bula, meŋ ye a loŋ ko wo le mu Fabakary B Ceesay ti. Kibaari taalaa le mu, anduŋ m be looriŋ a fee. Ŋa continue kibaaroolu la, biriŋ m bota wo kibaari kayitoo bala, ŋa muru Foroyaa, i la kibaari taalaa kee Mesen Sanneh wo le ye a safee ko poliisoolu ye caajiroolu meŋ mu tuumiroolu ti, i ye a deŋ United Democratic Party, UDP, i la faasaarilaa doo meŋ mu Dodou Kassa Jatta, anduŋ i ye a tuumi tuumiri bundaa 9 walla tuumiri bundaa 6, meŋ mu criminal court, i ye wolu le deŋ a kaŋo la, i ye a yitandi kibaaroolu to. The matter came before Magistrate Mbenge Fall. I ko kumakaŋo ɲiŋ walla tuumiroolu ɲiŋ, a be meŋ ɲaatiliŋo la Magistrate Mbenge Fall le mu, meŋ be Kanifing Magistrate Court, i ye a yitandi kibaaroolu to. Police Superintendent Keita, ate le mu moo ti meŋ ye a loŋ ko a ko ate le be IGP tooyaa la ɲiŋ kiitiyo la, anduŋ lawyer meŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye ko Yankuba Darboe, wo le ye a yitandi ko ate le be looriŋ Kassa Jatta tooyaa la wo kiiti buŋo la, i ye a yitandi kibaaroolu to. The charges were all read to Jatta. Ɲiŋ tuumiroolu i ye a bee karaŋ Dodou Kassa taa ɲaatiliŋo la, tumoo meŋ na on count 1, tuumiri bundaa 1, i ko ate keta moo ti meŋ ye a loŋ ko i ye a fo faŋ, i ko a fintita le ka balambaŋ yitandi. Tumoo meŋ na i ye kankulaaroo ke ka a ye ko ali janjaŋ, i maŋ soŋ janjaŋ na, anduŋ i ye bankoo mara kitaaboo tiɲaa le, meŋ mu section 74 of the Criminal Proceeding Code. Dodou Jatta on or about the 1st of December. I ko Dodou Kassa Jatta, waati doo December karoo tili 1, 2022, Bakau saatewo kono meŋ be Kanifing Municipality, Ate keta moo ti miŋ ye a loŋ ko baŋ, i ko a fintita ka balambaa yitandi, anduŋ a maŋ soŋ janjaŋ na walla a maŋ soŋ ka bo dulaa to, dulaa miŋ ye a loŋ ko i be balambaa yitandi kaŋ, tumoo miŋ na polisoolu ko i ye janjaŋ, i ye a tuumi wo le la. Jatta is charged on count two. I ko tuumiri bundaa fulanjaŋo fanaŋ, ate keta moo ti miŋ ye a loŋ ko baŋ, i ko a bantambilita moolu ɲaato miŋ ye a loŋ ko wolu le mu mansakundaa la moolu ti. Tumoo miŋ na i naata pour ka a kankule ko ali janjaŋ, anduŋ i maŋ soŋ janjaŋ na, i ye bankoo mara kitaaboo tiɲaa miŋ mu section 75 ti of the Criminal Code, i ye wo fanaŋ tiɲaa le, i ye a yitandi kibaaroo to. Jatta, i ko wo luŋ kiliŋo fanaŋ na, December karoo tili 1, 2022, ate keta moo ti miŋ ye a loŋ ko Bakau saatee kono, Kanifing Municipality, ate keta moo ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, i ye balambaa yitandi jee ɲaa la ɲaa miŋ ye a loŋ ko i benta le, miŋ mu unlawful assembly, ka taa ka balambaa yitandi, a taa niŋ luwaa fota ɲoo ko le. On count three, tuumiri bundaa sabanjaŋo, i ye a tuumi miŋ na wo loŋ rioting. Ate fintita le miŋ ye a loŋ ko a ye balambaa yitandi, anduŋ i naata tiɲaaroo ke dulaalu to, miŋ ye a loŋ ko wolu le mu buŋo la, anduŋ fanaŋ masiŋolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be wo buŋ kono, i ye tiɲaaroo ke jee, anduŋ i ye bankoo mara kitaaboo tiɲaa le miŋ mu section 77 of the Criminal Proceeding Code. According to the particular of offence, tuumiroo to wo tuumiri bundaa sabanjaŋo ɲiŋ, i ye a tuumi meŋ na wo to, wo le mu Dodou Kassa Jatta, i ko December karoo tili 1, 2022. Bakau miŋ ye a loŋ ko a be Kanifing Municipality le, anduŋ ate keta moo ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, i ko a fintita rioting, ka balambaa yitandi, ka beŋ dulaa to miŋ ye a loŋ ko a niŋ luwaa fota ɲoo ko le, a tara i maŋ kaŋ soto luwaa bala. Wo balambaayaa kono, i ko i naata feŋolu tiɲaa miŋ ye a loŋ ko i ye a tiɲaa Bakau police station to, a be kono, TV setolu miŋ ye a loŋ ko wo le mu television ti, office furniture miŋ ye a loŋ ko wolu le mu office jooraŋolu ti, i ye wolu tiɲaa le, aniŋ bundaalu miŋ ye a loŋ ko aniŋ palanteeroolu, i ye i la weeroolu tiɲaa, i ye a yitandi kibaaroolu to. Wo kamma la i ko i maŋ daŋ wo la, i naata korkeetoolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be wo building ɲiŋ na, i ye wo fanaŋ tiɲaa le, ko woto a ye luwaa tiɲaa le, kibaari taalaa ye a safee. On count four, tuumiri bundaa naaninjaŋo, i ye a yitandi ko de, i ye Dodou Kassa Jatta, threatening violence, i ko a ye silandiroo le ke walla i maata ɲaa le ma, miŋ ye a loŋ ko a si kayiroo tiɲaa noo bankoo kaŋ, anduŋ a ye bankoo mara kitaaboo tiɲaa, miŋ mu section 84 of the Criminal Proceeding Code, bundaa 84, ba tajiroolu ka i kiitindi bundaa meŋ na. I ko wo luŋ kiliŋo la, Dodou Kassa Jatta, ate keta moo ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, a tarata dulaalu to, dulaa miŋ ye a loŋ ko faŋ, a ye silandiri kuwolu ke, a ye neniroolu ke, a ye kumoolu fo miŋ ye a loŋ ko anduŋ kamfandiri kumoolu lemu. Biriŋ police intervention unit jamaa ye loŋ paaraalu taa, biriŋ i fintita i be i la duty la walla i be i la dookuwo la, Bakau police station to, anduŋ i ye silandiroolu ke jee, i ye a fo faŋ, a ko Dodou Kassa Jatta ko, a be moo faa la walla i be moo faa la le, walla i be paaraalu faa la le, niŋ a tara i maŋ soŋ ka fondinkewo fintindi kasoo la, miŋ ye a loŋ ko itelu suulata ka wo fanaŋ faa, i ko Dodou Kassa ye wo fo aniŋ kuu koteŋolu. I ko ɲiŋ aniŋ tuumiri koteŋolu, i ye wolu le deŋ a kaŋo la, anduŋ i naata a bee karaŋ a ye Mandinka kaŋo la. Biriŋ i ye a karaŋ Kassa ye, Kassa ko a maŋ soŋ bii, a maŋ soŋ kunuŋ, i ye tuumiroolu meŋ deŋ a kaŋo la. After the plea taken, i ko biriŋ a ye a la loodulaa taa kiiti buŋo la, police prosecutor meŋ Superintendent Keita ti, a ye a fo faŋ, a ko i lafita i ye kiitoo loo sawundi foloo, tumoo meŋ na a be i la seedeyaari moolu walla seedoolu kumandi la naŋ kiiti buŋo la. A naata a fo kiitoo buŋo la faŋ, a ko a ye a loŋ ne tooɲaa tooɲaa, ɲiŋ de, i ye a tuumi meŋ na, beeri, a si bail noo le, bari niŋ i ye a juubee, Dodou Kassa Jatta, moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko moo faramansariŋ baa Bakau, wo kamma la, fondinkee jamaa le be a kooma, niŋ i ye beeloo dii a la, a ka munta a si i la investigation meŋ mu i la kisikisiroo ti, a si a tiɲaa noo le, anduŋ fanaŋ i si i daabula noo, walla i si kuu doo ke noo koteke, ko i ye meŋ ke nuŋ ko i ye i tuumi meŋ na a yitandi. The prosecutor also confirm polisoolu la tuumi walla polisoolu la kiitindirilaa, a naata ɲiŋ fanaŋ sabatindi kiiti buŋo la. A ko de, i ye meŋ ke teŋ, waatoo meŋ na i be ɲiŋ rioting ke la walla i be demonstration ke la, i si a siifaa ke noo le. Bari niŋ i ye a juubee Dodou ye video bondi, daameŋ to a loŋ ko a ye a fo faŋ, a ko i te i dahaa la, fo niŋ ɲiŋ murder suspect miŋ ye a loŋ ko wo le ye faaroo ke, fo niŋ polisoolu ye a dii itelu la, a ko wo kamma la niŋ i ye beeloo dii a la, a si ke noo a si sinfaa doo taa noo miŋ ye a loŋ ko a ye wo le fo video ɲiŋ to, police prosecutor ye a yitandi. The prosecutor further informed the court, hani saayiŋ polisoolu be diyaamu kaŋ kiiti buŋo la de. I ko fanaŋ, Dodou keta moo ti miŋ ye a loŋ ko moo jamaa le be ate kooma, anduŋ moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a faramansata baake ɲiŋ dulaa to. Niŋ i ye a bula beeloo kaŋ, a si i la kisikisiroo naasindi noo, a ye a yitandi. I ko biriŋ polisoolu ye ɲiŋ aniŋ kuma koteŋolu fo Dodou la kuwo la, a la lawyer meŋ mu Yankuba Darboe ti, ate fanaŋ wulita ka a la balambaa yitandi, a ko, pour ka kiitoo loo sawundi, itelu maŋ balaŋ wo la de. Bari pour ka naa beeloo diibaliyaa Dodou Kassa Jatta la, a la lawyer ko wo te ke la. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, kuwolu bee be seneyaariŋ bankoo mara kitaaboo kono le. Biriŋ Yankuba Darboe be diyaamu la, a ko niŋ i ye sectionoo juubee meŋ mu section 99, bankoo mara kitaaboo bundaa 99, i ka tajiroolu kiitindi meŋ na. Niŋ i ye a kiitindi meŋ na teŋ walla i ye a tuumi meŋ na, beeli kuwo le mu, a si bail noo le. Wo kamma la a be seneyaariŋ ne, moo mondi niŋ i ye a tuumi, a ka munta a be seneyaariŋ ne foloo, janniŋ kiiti buŋo be a boyindi la. Anduŋ wo section doo fanaŋ, miŋ ye a loŋ ko Yankuba be semberiŋ wo le la, a ko section 24(3), subsection 1, bundaa 24, a la tunkuŋ 3 aniŋ kilinjaŋo. Constitution o miŋ ye a loŋ ko wo le mara kitaaboo ti, a ye a seneyandi le, moo mondi niŋ i ye a tara i ye tuumiroolu deŋ a kaŋo la, a be seneyaariŋ ne foloo de, janniŋ kiiti buŋo be a fo la ŋa i gilitindi le. Wo kamma la, section 19 of the same constitution, bundaa 19 konontonjaŋo, wo mara kitaabu kiliŋo, wo le ye semboo dii moo mundiŋ na, ko i ɲanta wo soto le, janniŋ ite be boyi la, walla janniŋ kiitoo be boyindi la, wo kamma la m be i je la le ko i be seneyaariŋ ne. Wo kamma la, ɲiŋ maŋ ke capital offense ti, walla a maŋ ke tuumiri bundaa ti, meŋ ye a loŋ ko ite bail noo la, woto police prosecutorolu be semberiŋ meŋ na, ko Dudu Kasa Jaata mu moo faramansariŋolu ti, wo maŋ ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko moo si tuntuŋ noo a kaŋ, bankoo la mara kitaaboo karoo la a yitandi. A ko kamma la, ɲiŋ maŋ ke moo ti meŋ ye a loŋ ko faŋ, polisoolu maŋ a seneyandi walla polisoolu maŋ a fo dulaa to ko a ye criminal record soto, polisoolu maŋ a fo dulaa to ko moo le mu a ti meŋ ye a loŋ ko i ye a tuumi le koteke, walla tuumiri bundaalu doolu be a kaŋo la le, meŋ niŋ ɲiŋ foota ɲoo ko. Bari i maŋ wo fo noo, i maŋ feŋ fo noo luwaa la karoo la, ko meŋ ye a tinna a te bail noo la, wo kamma la a be a fo la prosecutor walla a be a fo la magistrate o ye ko i ye Dudu bula a ye sayi bailoo kaŋ. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, i ye a tuumi meŋ na, bail kuwo le mu, a si bail noo le, polisoo le ye meŋ fo i maŋ a landi bulu kaŋ. I ko biriŋ a ye ɲiŋ aniŋ kuma koteŋolu fo, bon, magistrate o ye i lamoyi Yankuba Dabo la, meŋ mu Kasa la lawyer ti, a ye i lamoyi prosecutor la, a naata kiitoo loo sawundi, fo December karoo tili 13, 2022, a be kiitoo kuntu la, fo i be bailoo dii la Dudu Kasa la, fo i te a dii la a la, i naata kiitoo loo sawundi, Foroyaa ye a safee. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la, ex-police officer sentenced to life imprisonment for rape. Bruce Asimota wo le ye a safee Standard newspaper, be a safee kaŋ waatoo meŋ na, a ko Alexandra Gassama meŋ ye a loŋ ko i ko police kotoo le mu a ti, ate mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko i ye a soro i ko a be a siyo bee ke la bunjawo to. Tumoo meŋ ye a loŋ ko faŋ, i ye ate boyindi luwaa kaŋ ko a ye moo le forcé to laa ɲooyaa. Kiiti teelaa jaatiliŋo le meŋ mu Justice Ibrahima Ba Jaiteh, meŋ ye a loŋ ko be kiiti buŋ santonkoo to High Court ye a yitandi. I ko ate ɲiŋ Alexandra Gassama, ate mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko i ye a boyindi luwaa kaŋ ko a ye moo muta a faŋ bulu. Anduŋ a keta moo ti meŋ ye a loŋ ko meŋ maŋ ke wo maarii la duɲoo kaŋ ti. Daameŋ ye a loŋ ko faŋ i naata naa yitandiroo ke ko a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a ye luwaa tiɲaa le, i be a soroŋ na wo karoo ɲiŋ na sanji 7 ye a yitandi. I ko ate Mister Gassama, a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko i ye a tara ko i ye a boyindi luwaa kaŋ ka moo muta i faŋo bulu, ka a forcé to laa ɲooyaa. Musoo meŋ ye a loŋ ko a siyo be sanji 9 dammaa le, West Coast Region, i ko sanji 4 koomantoo ye a yitandi. I ko ate maŋ soŋ nuŋ tuumiroo la meŋ ye a loŋ ko i ye wo le deŋ a toŋo daa, meŋ mu tuumiri fuloo ɲiŋ ti, abduction and rape. Ko a ye moo le muta a faŋ bulu, meŋ ye a loŋ ko faŋ a ye wo forcé to laa ɲooyaa le. Anduŋ i ko wo ɲaama bankoo la moolu ye seede wooro, i ye wolu naa fee naŋ ate ɲiŋ kiiti buŋo to, seede jaara luulu fanaŋ keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko i ye a landi kiiti buŋo ɲaatiliŋo la. I ko wo bee ɲaama, i keta moolu ti meŋ ye a loŋ ko kabiriŋ i be a fo kaŋ, i ko ate ɲiŋ accused person, meŋ ye a loŋ ko wo le mu ate ɲiŋ tuumi moo ɲiŋ ti, i ko ate dammaa le ye a la balambayaa ke ate ɲiŋ kiiti buŋo to, anduŋ a balanta tuumiroolu la meŋ ye a loŋ ko i ye wolu deŋ a toŋo daa. Kabiriŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko ate ɲiŋ trial judge, meŋ ye a loŋ ko wo le mu kiiti teelaa ti, a be kiitiyo ɲiŋ juloo kuntu kaŋ, a ko niŋ i ye a jiibee i be a tara la, ate ɲiŋ tuumi moo ɲiŋ, a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a dammaa le ye a la balambayaa ke ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. Anduŋ faŋ kabiriŋ a be a ke kaŋ, ate mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a ka munta, a ye a fo le nuŋ ko a ka munta bankoo la seedoolu, wolu la kumoolu ye ɲoo taki le. Anduŋ wo fanaŋ wolu be looriŋ meŋ kaŋ, wo le ye kookoolaa kumoo. Bari a ko wo bee ɲaama, ate mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a ye a fo, a ko ate be seneyaariŋ ne, a ka munta alihaaloo doroŋ, wo le ye ate nondi a yitandi. I ko wo ɲaama ɲiŋ kiiti teelaa, meŋ mu Justice Ibrahima Jaiteh ti, ate keta moo ti meŋ ye a loŋ ko, a ko niŋ i ye a jiibee, a maŋ laa ate ɲiŋ seedoo la walantuma ate ɲiŋ tuumi moo la kumoo la, tumoo meŋ ye a loŋ ko a be wo fo kaŋ, bayiri a la kumoolu maŋ loo bulu kaŋ, anduŋ i maŋ sabati fanaŋ ate ye a yitandi. Justice Jaiteh ko ate ye a fo ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, a ko de nte mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko ŋa mantaa beŋo taa ka ɲiŋ seedoo ɲiŋ jiibee, walla ka ɲiŋ tuumi moo ɲiŋ, ka a jiibee kendeke, tumoo meŋ ye a loŋ ko a be a la balambayaa ke kaŋ ɲiŋ kiiti buŋo to. Bari a bala jaatoo la keeɲaa, walla a ka maa nuŋ ɲaamiŋ, wo maŋ nte sondi noo ko a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko i ye a tuumi ɲiŋ maanoo meŋ na, ko a maŋ baara la ate ye a yitandi. Justice Jaiteh wo ɲaama faŋ, a ko ate laata meŋ na, wo le mu prosecution meŋ mu bankoo la moolu ti, i ye tuumiroo meŋ ye a loŋ ko i ye wo le deŋ tuumi moo toŋo daa, i ye a londi le, anduŋ a ye a tara sondome wiisi waasa maŋ tara wo karoo la, ko a ye moo le forcé to laa ɲooyaa, a ye a marandi a faŋ bulu fanaŋ, a ko a ye wo ɲaama faŋ i ye luwaa tiɲaa le. Ɲiŋ ɲaama kiiti teelaa, a ko tuumiroo la karoo la, ko a ye moo le forcé to laa ɲooyaa, a loota a ma le, anduŋ wo ɲaama faŋ a be a soroŋ na fo a siyo daŋo. Bari a ko a ye fanaŋ de, ka moo muta i faŋo buloo kono, sanji 7, a ye wo laa a kaŋ a yitandi. Justice Jaiteh disclosed that he found it, a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a ye a tara ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, ko ɲiŋ keeɲaa siifaa meŋ ye a loŋ ko m be ɲiŋ tumoo meŋ ye a loŋ ko m be wo le to, administrative of criminal justice require court to give offenders the punishment. A ko a ye meŋ je wo le mu ka a je ko, a ka munta m be ɲiŋ jamaanoo meŋ to, taamandiri ɲaa la karoo la, kuruŋolu ka ke kiitindi luwaa meŋ na. Moo meŋ ye a loŋ ko i keta kuruŋo ti, niŋ a tara nuŋ ko faŋ luwaa loota i ma, a ka munta luwaa ye meŋ fo, wo le ɲanta ka lee i kaŋ de a yitandi. He revealed that he cannot hide, a maŋ a maabo noo, a ka munta keeɲaa ɲiŋ maana jawuyaa meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ kendiŋo, meŋ ye a loŋ ko wo le mu ate ɲiŋ Alexander Gassama ti, i ye ate tuumi meŋ na, a ka munta keeɲaa meŋ ye a loŋ ko a ye wo le ke, aniŋ fanaŋ kuruyaa, wo ɲaama faŋ ka moo marandi i faŋ bulu, ka a foroseetoo laa ɲooyaa, sako dindiŋo meŋ ye a loŋ ko siyo be sanji 9 dammaa le to. Kiititeelaa ko a kuwo ɲiŋ, a ka munta a sunoo warata de. Ɲiŋ ɲaama faŋ a ka munta kiititeelaa ye a fo, a ko ɲiŋ ɲaama, keeɲaa miŋ ye a loŋ ko Alexander Gassama ate ye wo le ke, a ka munta keeɲaa le miŋ ye a loŋ ko tilimbaliyaa lem. Anduŋ fanaŋ a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ hakiloo tu i faŋo to, i ye maana jawuyaa ke. Ɲiŋ ɲaama faŋ a ka munta luwaa ye meŋ fo, m be wo le taamandi la i kaŋ de, ka a fo de niŋ moo ye moo foroseetoo laa ɲooyaa, meŋ be laariŋ a kunnatoo la, wo lem fo a siyo, m be wo le taamandi la i kaŋ, kiititeelaa ye a fo. Tumoo miŋ ye a loŋ ko a ye ɲiŋ fo, i ye a yitandi jee de, ko ate ɲiŋ moo miŋ ye a loŋ ko luwaa ye wo le boyindi silaŋ, meŋ mu Alexander Gassama ti, i ko ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko tumoo meŋ na a be nuŋ police kundaa to, sub inspector le mu a ti Gambia Police Force, bari i ye ate soroŋ ne, i ko fo a siyo daŋo, i ye sanji 7 fanaŋ laa a kaŋ, ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye dindiŋo le foroseetoo laa ɲooyaa, meŋ siyo be sanji 9, a ye a mara a faŋo bulu. A ye a mara a faŋo bulu. Hani saayiŋ m be dula kiiti buŋolu la, ŋa Voice Cika la kibaari talaa Sheriff S, walla Musa S Sheriff wo le ye a safee. I ko former junta member, meŋ ye a loŋ ko a nene keta moo ti meŋ ye a loŋ ko wolu le mansakundaa boyindi nuŋ Sir Dawda la taayimoo to. Anduŋ a nene keta minister meŋ marata mansakundaariŋolu la aniŋ kenoolu, meŋ mu Yankuba Touray ti. Ko bii a be a loŋ na fo tooɲaa tooɲaa kumakaŋo meŋ bota High Court bulu, ko i be a soroŋ na le a siyo daŋo, anduŋ i ɲanta a faa la le, fo a be sabati la, fo a te sabati la. Tumoo meŋ na a ye kiitoo kosi koteke, Appeal Court of the Gambia ye a yitandi kibaaroo to. Mr Touray, who was sentenced to death by hanging. Touray koomanto i ye a soroŋ, i ko i ɲanta a faa la le, anduŋ niŋ i be a faa la, i be a deŋ na le. Kumakaŋo bota High Court le 2021. Tumoo meŋ na i ye a fo faŋ, i ko a ye a balambaŋ yitandi wo kumakaŋo la meŋ bota High Court. Anduŋ a maŋ kontaani, a taata Appeal Court puru ka a la kuwo ɲiŋ ka a kalaami jee fanaŋ, ka a yitandi ko kumakaŋo meŋ bota High Court, i ye wo kumakaŋo buruka. Tumoo meŋ na i ye a fo faŋ, ate mu moo ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ soŋ wo la, i ye a yitandi kibaarolu to. He was found guilty of taking part in the murder of Usman Koro Ceesay. Kiiti buŋo meŋ ye a loŋ ko wo lem High Court ti, wolu ye a boyi nuŋ koomanto, i ko a simfaata, walla a be moolu kono meŋ ye a loŋ ko wolu le Usman Koro Ceesay faa, meŋ ye a loŋ ko a nene keta former finance minister ti bankoo kaŋ jaŋ, 1995, tumoo meŋ na i ye a fo faŋ, i ko i ye a faa June karoo le kono, ate Touray faŋo la koridaatoo ye a yitandi. Touray, however, deny any wrongdoing. Touray wo kiitiyo kono walla wo kuwo to, a ye balambaŋ yitandi a ko a bulu te jee anduŋ wo kamma la. Wo waatoo bee wo sanji 2 kiitiyo meŋ ye a loŋ ko a be wo le nuŋ kono, prosecutorolu naata a ye kumoolu fo meŋ be dendiŋ a la bulubuloo la jee. Bari Touray ye a loo dulaa senandi, a ko ate maŋ maabee walla a daa te jee, wo kiitiyo kono a yitandi. His defense attorney has earlier filed an appeal. Kiitiyo walla a la lawyer meŋ ye a loŋ ko wo le be looriŋ a tooyaa la, wo maŋ naa kontaani Yankuba Touray tooyaa la. I naata kiitoo kosi koteke. Appeal Court meŋ ye a loŋ ko wo le fanaŋ be High Court santo, puru kumakaŋo meŋ bota High Court, i si wo buruka noo, i ye Touray bula a ye sayi suwo kono, a yitandi. The panel of judges will today decided whether the embattled former junta member. I ko ɲiŋ kiitiyo walla Appeal Court, moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le mu joojoolu ti, kiiti kuntulaalu, mennu ka tara siiriŋ jee, i ko bii luŋo la, wolu fanaŋ be kiitoo kuntu la, fo tooɲaa tooɲaa Yankuba Touray ye meŋ fo, ko a maŋ soŋ walla a ɲanta sayi la suwo kono. Fo duŋ kiiti buŋo ye meŋ fo meŋ mu High Court ti, ko a be sabati la kiiti buŋo la, ko i ɲanta a faa la le, fo wo le be sabati la, fo a te sabati la. I ko bii a kiitiyo be kuntu la Appeal Court meŋ ye a loŋ ko wo le be Banjul, i ye a yitandi kibaaroolu to. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la, FTJ tells Foni Jammeh himself sanction APRC coalition talk with Barrow. Meŋ ye a safee wo le Omar Bah ti, Standard newspaper be a safee kaŋ waatoo meŋ na, i ko APRC la kuntiyo Honorable Fabakary Tombong Jatta, i ko a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye a fo moolu ye, mennu ye a loŋ ko wolu le be Foni, ka a fo i ye former president Yahya Jammeh, wo le faŋo keta moo ti miŋ ye a loŋ ko ate le ye kaŋo dii, ka a fo a la party meŋ mu APRC ti, i niŋ President Adama Barrow ye kacaa, i be kafu noo la ɲoo ma ɲaameŋ, i ye a yitandi. I ko ate be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko niŋ i ye a je ŋa buloo dii President Adama Barrow la, Ala taa koolaa Yahya Jammeh lem. FTJ keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye kali Ala la, i ye a yitandi. I ko a be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko Yahya Jammeh faŋo, wo le keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a fo ntelu ye, a ko ŋa taa laa Barrow kaŋ, Honorable Fabakary Tombong Jatta ka a ye a fo, di meeting-o to miŋ ye a loŋ ko keta dimaasoo, a yitandi. I ko ate be a fo kaŋ waatoo meŋ na, i be a tara la ko de, a ye yitandiroo ke ka a fo APRC, a ka munta i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye taamandiroo bee ke le, fo i keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye a bee bulandi miraŋ kiliŋ. A feŋ maŋ tu doroŋ puru ka naa domoroo talaa. Mennu ye a loŋ ko faŋ wolu le mu niŋ Yahya Jammeh mu saayiŋ, i ka i kumandi Noto Alliance la. Wolu keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye bankoo fayi i la domoroo kono, ate ye a yitandi. A ko niŋ i ye a jiibee i be a tara la ntelu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko, when we were entering, kabiriŋ m be duŋ kaŋ ate ɲiŋ kacaa ɲiŋ kono, i ye meŋ fo n ye wo lem ka a fo President Adama Barrow, moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko jamfaalaa le mu a ti, moo maŋ ɲaŋ ka laa a la, a yitandi. Bari a ko saayiŋ de ŋa a fo ali ye, m be a ye President Adama Barrow, a ye laahidoo miŋ ye a loŋ ko a ye wo le taa ntelu bee, a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye a timmandi. The biggest regret we have, kuwo miŋ ye a loŋ ko a ka munta wo le niikuyaa warata m bulu, wo lem ka a je ŋa tabiroo bee ke fo m parita. Meŋ tuta jee wo lem ka naa domoroo talaa. Noto Alliance miŋ ye a loŋ ko wolu le be Yahya Jammeh kooma saayiŋ, i ye bankoo fayi n na domoroo kono. Anduŋ saayiŋ a keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta m maŋ a domo noo, a yitandi. If they said We don't like Yahya Jammeh. Niŋ a tara nuŋ ko i ye a fo, i ko ntelu maŋ lafi Yahya Jammeh la. Muŋ ne be a saabu la, ntelu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko m be ɲiŋ luwo dulaa siifaa taa la a la kuwo to? Muŋ ne be wo saabu la, FTJ be ɲininkaaroo la. Ate be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko he stand to our decision. N na luwo dulaa miŋ ye a loŋ ko ŋa wo le taa, puru n niŋ President Adama Barrow la party ye kafu ɲoo ma. Wo le ye a saabu hani bii, APRC be ɲaaboo daa to, a be moolu daa to fanaŋ, ate ye a yitandi. His executive has realized that the only way we could secure Jammeh's return. Ŋa meŋ je wo lem puru ka a je ka Yahya Jammeh murundi naŋ bankoo ɲiŋ kaŋ. Honorable Fabakary Tombong Jatta ko, meŋ ye a loŋ ko wo le si wo ke noo, wo lem puru ka a je i niŋ President Adama Barrow ye kacaa, ka a je ka siloo wala puru former President Yahya Jammeh, meŋ be Equatorial Guinea, puru a ye seyi naŋ, a yitandi. We all know the West don't like Jammeh. Ntelu bee ye a loŋ ne ko tubaaboolu maŋ lafi Yahya Jammeh kuwo la. Anduŋ faŋ na moofinduu la tili jii bankoo kaŋ jaŋ, kuntiyolu mennu be jaŋ, keme wo keme siidulaa 95, wolu bee maŋ tara Yahya Jammeh kuwo to, a yitandi. Ɲiŋ ne ye a saabu, ntelu ye a miira ko feere koteŋ te jee, bari wo lem ka a je ŋa feeroo dadaa, ŋa yanfoo ɲini, n niŋ President Adama Barrow ye kacaa, a yitandi. We should accept that Jammeh presidency has end. Ɲanta ka soŋ ne ko Yahya Jammeh a la mansayaa wala presidentyaa, wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a banta le. Bari wo maŋ a yitandi ko a maŋ ɲaŋ ka muru naŋ a la wuluu bankoo kaŋ, meŋ ye a loŋ ko wo lem Gambia ti, a ye tara sabatiriŋ baruu kendoo kono, a yitandi. He said the people of Foni should not have allowed North Alliance to disrespect his executive. A ko de moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be Foni, i maŋ ɲaŋ ka soŋ ɲiŋ moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le niŋ Yahya Jammeh mu saayiŋ, puru i ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye horomantaŋyaa tiliŋ ate niŋ a la moolu la, a yitandi. Bayiri a ko niŋ i ye a jiibee, itelu le niilaa jamaa bi jee miŋ ye a loŋ ko i ye wo le ke APRC ye. Honorable Fabakary Tombong Jatta be a yitandi. If there is an enemy of APRC, niŋ a tara nuŋ ko jawu be APRC la, jawu be Yahya Jammeh la, feŋ te jee wala moo te jee meŋ tambita North Alliance la, meŋ ye a loŋ ko wo lem Yaya Tamba niŋ a la moolu ti. Fabakary Tombong Jatta be a yitandi kaŋ. I want to tell them, m mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko m be a fo la i ye, APRC de, a ka munta n na koridaa to jaŋ. Ntelu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta jee muuyaa le ti. Nendiroolu niŋ dooyaaroolu niŋ tuumiroolu miŋ ye a loŋ ko i ye wolu le daŋ ntelu, i ye wolu le fayi n kaŋ. Yamfata itelu bee, Honorable Fabakary Tombong Jatta be a yitandi kaŋ. He said all the promises made by President Barrow were fulfilled. A ko President Adama Barrow de, laahidoo miŋ ye a loŋ ko a ye wo le taa itelu APRC ye, a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye a bee timmandi ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, anduŋ tereŋo be ɲaato, ate ye a yitandi. Jatta commended the former five NAMs, mennu ye a loŋ ko faŋ wolu lem député kotoolu ti ate ɲiŋ tundoo ɲiŋ kaŋ, ka a fo i ye ko de i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta a ye i la katakuwo suutee. I be looriŋ a fee, hani a tara nuŋ ko faŋ i keta moo ti miŋ ye a loŋ ko tumoo ɲiŋ koleyaata baake. Député luuloolu miŋ ye a loŋ ko wolu niŋ Fabakary Tombong Jatta lem, i keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i foota i la palaasoo la, kabiriŋ wo député kartee fayi tambilaa keta, a yitandi. He said the people of Foni were misled. Moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be Foni, i ye i neenee le wala i ye i filindi puru ka karteo fayi North Alliance la moolu ye, moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be Yahya Jammeh fee, a yitandi. We should be careful with the people we listen to. Ali ŋa hakkiloo tu moolu to meŋ ye a loŋ ko n ka wolu le lamoyi. Honorable Fabakary Tombong Jatta be diyaamu kaŋ hani saayiŋ. A ko sakontuma moolu meŋ ye a loŋ ko wolu ka moolu talandi le, a ko i ye hakkiloo tu wo to de. Yahya Jammeh kabiriŋ a be bankoo bula la 2017 saŋo, a ko wo taayimoo wala wo tembe ɲiŋ na, kuwolu be koleyaariŋ baake. Moo nana mee yila ko bii be APRC tara la baluuriŋ. Bari a kuwo ɲiŋ a fele a keta. Hani bii APRC be a niijii kaŋ, a be baluu kaŋ, bayiri m be nuŋ looriŋ tooɲaa le kaŋ. FTJ ye a yitandi, bari kibaaroo ka meŋ fo, wo le Fabakary Tombong Jatta a kumata de. A ko Yahya Jammeh faŋo, wo le ye a fo itelu ye ko i niŋ President Adama Barrow ye buloo duŋ ɲoo bulu, wala i ye kafu President Adama Barrow ma. A ko ate ye buloo dii President Adama Barrow la, a la taa koolaa Yahya Jammeh. A ko niŋ i ye a je a ye buloo dii president la, Babili le ye a saabu. Biriŋ m bota wo kibaaroo to, Standard, hani saayiŋ ŋa tara Meet the People to. President Adama Barrow meŋ ye a loŋ ko ate lem bankoo ɲaatonkoo ti, a ye fondinkewolu yaamari baake ko i ye i dahaa ka taa kooma siloo la ɲaa la ɲaa miŋ ye a loŋ ko a niŋ luwaa foota ɲoo ko, meŋ mu illegal migration ti. Anduŋ i ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, i ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be simfaalu taa la, i ye meccoolu karaŋ, i ye i daa bula bankoo la yiriwaa to, waatoo bee la, a yitandi kumakaŋo to. Biriŋ a be diyaamu la, a ko de, puru ka fondinkewolu sembentuyaa, aniŋ musoolu, a ko wo mu ate la mansakundaa la miira baa le ti. I ko president wo ɲiŋ aniŋ kumakaŋo fo Mandinari, biriŋ a be Meet the People to la West Coast Region, i ye a yitandi kibaaroolu to. President wo hani saayiŋ a be continue kaŋ ka diyaamu. A ko a la mansakundaa, i ye major feeder road meŋ mu ɲiŋ suu kono, saatee kono siloolu ti. Jamaa bi jee miŋ ye a loŋ ko i ye wolu daamuta puru ka a dookuu, siloolu taariŋ taariŋ, gaadinoolu, aniŋ water project meŋ mu jiyoolu ti ka a naa fee, ka a biiloolu to taariŋ taariŋ bankoolu kaŋ, walla saatewolu to taariŋ, a ye a yitandi kibaaroolu to. A ko kamma la, i be lafaari ke kaŋ fanaŋ électricité meŋ kuraŋo ti, ka a yitandi, ka a janjaŋ dulaa to taariŋ, saatewolu meŋ be ko Mandinari, Kubariko, Kunkujaŋ Jaatayaa, Laatiriyaa, Baafuloo to, aniŋ dulaa koteŋo to. A ko 2023 ɲinnu bee be lafaari soto la kuraŋo la karoo la, a yitandi. President Adama Barrow told the gathering. President be diyaamu kaŋ hani saayiŋ de kafoo to, a ye a fo i ye, a ko de, a la mansakundaa a be surprise walla, a ka munta a be moolu, a be feŋ naa fee la moolu miŋ ye a loŋ ko a be moolu jaahali la baake. Anduŋ wo maŋ mee baake faŋ, ɲiŋ saŋolu walla ɲiŋ wikoolu miŋ ye a loŋ ko ŋa ɲaatiliŋ a la, walla ɲiŋ lookuŋolu miŋ ye a loŋ ko ŋa ɲaatiliŋ a la. A ko a be moolu surprise na de. Yiriwaa kuwo to miŋ ye a loŋ ko a be a naa fee la, anduŋ a be moolu daa tu la yeleriŋ. A ko a la mansakundaa waatoo bee la, a be tara la looriŋ ne puru development meŋ ye a loŋ ko wo loŋ yiriwaa ti, anduŋ i be looriŋ wo le kaŋ, anduŋ wo le be continuer la, presidento ye a yitandi. The Minister of Lands and Regional Government, minister meŋ marata keneolu la aniŋ mansakundaariŋolu, Sheriff Aba Sanyang, ate fanaŋ diyaamuta, a ko de, a ko kummaayaata baake puru moolu ye hakkiloo murundi kuwolu la meŋ ye a loŋ ko wolu lemu yiriwaa ti, anduŋ yiriwaa kuwolu meŋ ye a loŋ ko i ye wolu le landi, meŋ ye a loŋ ko i be a ke la bankoo kaŋ jaŋ, a ye a yitandi. A ye naata kumandiroo ke diina ɲaatonkoolu la, aniŋ na aada ɲaatonkoolu, ko i si katakuwolu bee ke, i ye due process meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ kene waafoo la, aniŋ keetaa kuwolu meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ keneolu la, i si siloo nooma meŋ ye a loŋ ko luwaa niŋ sariyaa ye a landi wo le ɲaama. A ko musoolu niŋ dindiŋolu, i kana ɲina i fanaŋ na, i ye i bula kuwolu kono, i be a je la i si siloo soto meŋ ye a loŋ ko wo lemu i la sene bankoolu ti, aniŋ sabati dulaalu, moolu si wolu soto meŋ ye a loŋ ko wolu lemu kaabiiloo ti, a ye a yitandi. He advised the people to acquire development permit before developing. A ko moolu, niŋ a tara i be keneolu taa la, walla i be dulaalu loo la dulaalu to taariŋ, i si katakuwo bee ke, i ye kayiti senewo soto de, janniŋ moolu bi taa i ye i la buŋolu boyi. Niŋ i be daa wo daa loo la, i si a ke make sure, walla i si katakuwo bee ke, ka a yitandi ko de ɲiŋ mu nte taa le ti, walla mansakundaa taa te jaŋ ti. I be a je la sooma siniŋ, moo ti naa loo la i kunto ko m be jaŋ boyi la le, Sheriff Aba Sanyang ye yaamaroo ke. Ibrahima Silla meŋ ye a loŋ ko ate le minister ti, meŋ marata looroolu la aniŋ yiriwaa kuwolu, a ye a fo faŋ, a ko ɲiŋ bee keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko yiriwaalu meŋ ye a loŋ ko wolu le be laariŋ, moo te a yirika noo la de. A ko siloolu mennu be ko Old Yundum, Tabokoto Banjulundi siloolu, Lamin Babylon saatewo kono, siloolu meŋ ye a loŋ ko wolu le fintita jee, Wellingara Abuko, aniŋ dulaa koteŋolu to, meŋ ye a loŋ ko saatee kono siloolu lemu, wolu bee be yiriwaa kaŋ ne, anduŋ i bee bi naa loo la, meŋ ye a loŋ ko a te mee la baake. Tourism minister fanaŋ ye kumandoo ke banku diŋolu la, ko i si katakuwo bee ke de, i ye mansakundaa, i ye a support, walla i ye mansakundaa faasaa, yiriwaa kuwolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be keriŋ bankoo kaŋ. Moo jamaa bi jee meŋ ye a loŋ ko i diyaamuta wo beŋo to, a bee kono paramount sefoo, meŋ ye a loŋ ko wo lemu Alhaji Mamadou Bojang. Alikaaloo meŋ be Mandinari Fa Ceesay, aniŋ Mandinari la saatee moolu, aniŋ Ramu Kamara, a fanaŋ diyaamuta, Tida Suwane, a diyaamuta jee, wolu bee President Barrow tentu ka a jayi, i ko a la yiriwaa kuwolu a ye mennu naa fee, aniŋ kayiroo niŋ tenkuŋ, aniŋ democracy meŋ mara kendoo ti, a ye meŋ naa fee bankoo kaŋ jaŋ, i ko i be a tentu la, i be a jayi la. Ɲinnu bee keta moolu meŋ ye a loŋ ko i ye president tentu ka a jayi, i duwaata a ye, yiriwaa kuwolu meŋ ye a loŋ ko a ye wolu le hamme, puru a si wolu bee soto noo ɲaameŋ, puru banku diŋolu si kontaani yiriwaa to, aniŋ fondinkewolu niŋ musoolu ka i sembentuyaa bankoo kaŋ jaŋ, Mandinarinkoolu ye a fo president ye. Kaminta waatoo meŋ tuta jee a maŋ siyaa koteke, bantala kibaaroolu to a finta jee, President Adama Barrow kumata député luuloo ye meŋ ye a loŋ ko wolu le foota karte fayoo la meŋ keta Fooɲi. A ko i be muru la naŋ, anduŋ niŋ i muruta naŋ a ka munta i la muru ɲaa ɲiŋ a be ɲiiɲaa la. A ko kafoo députéyaa la, wo maŋ a yitandi ko i la baluwo danta wo le to, kuu jamaa le be ɲaato. I ko a ye a fo député luuloo ye mennu ye a loŋ ko wolu le niŋ APRC mu kabiriŋ i ye i boyi nuŋ karte fayoo la. Ousainou Darboe meŋ ye a loŋ ko wo le UDP la ɲaatonkoo ti, a kumata mansakundaa ye, ka a fo i ye ke moolu ti meŋ ye a loŋ ko faŋ ate ɲiŋ moo saboo meŋ ye a loŋ ko i ye wolu le faa Fooɲi, a be mansakundaa kumandi kaŋ aniŋ ECOWAS de. A ko i ye ke moolu ti meŋ ye a loŋ ko i ye i la kuwo ɲiŋ ye a kisikisi kabiriŋ ate be a fo kaŋ, a ko bankoo la territorial integrity meŋ ye a loŋ ko wo lemu bankoo la banku diŋyaa ti tankoo ɲiŋ, wo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a ɲanta ka tu sabatiriŋ ne tumoo bee la. A ɲanta tara la sabatiriŋ ne tumoo bee la, waatoo banta le fereŋ, bari n si kankulaaroo dii ali la janniŋ m be finti la jaŋ. Bubakari Dukure, meŋ be sabatiriŋ Fajara, a ko a la caaboo wo le jolonta a ma, a la moto caaboo, biriŋ lookuŋ meŋ bota a kono, meŋ mu last week ti. A ko bensoo le mu ɲiŋ caaboo ti, ate keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a taata salijii mutoo la, ka munta Sunkeri kooma doroŋ Serekunda, jaamaŋo meŋ bi jee, a taata salijii mutoo la jee le, bari a ɲinata caaboo la laariŋ jee. A ko niŋ meŋ ye ɲiŋ caaboo je, meŋ ye a loŋ ko Mercedes Benzoo le mu, walla Benzoo le motoo ɲiŋ ti, i si ɲiŋ nombalu kumandi 392 9451, walla 732 0762, walla hani saayiŋ 323 6723. Meŋ taa mu caaboo ti wo le mu Bubakari Dukure, wo le taa mu caaboo ɲiŋ ti. Hani bii doroŋ, kankulaaroolu to, Sansankono Youth Development Association, Badibunoo Kunda, a la ɲaatonkayaa koto meŋ ye a loŋ ko wo le mu Seeku Nankoŋ Damfati, aniŋ meŋ mu president ti kafoo ɲiŋ to, aniŋ a la executive, wolu le ko i be a fo la jamaa bee ko i be ɲoo boriŋ tulumbaa i be wo le ke la Noo Kunda saatewo kono, December karoo tili 16, alijuma luŋo meŋ ɲiŋ saŋo meŋ ye a loŋ ko m be wo le kono. I ko wo ɲaama faŋ ate ɲiŋ ɲoo boriŋ ɲoo seeyaa, a ka munta a be ke la feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a be ke la ɲontaŋolu ti de. Tumoo meŋ ye a loŋ ko mbiri baalu be ate ɲiŋ tundoo ɲiŋ kaŋ, meŋ ye a loŋ ko i be i daa bula la jee. A be kono Mansa Biro, Chinese o meŋ bota Kacaŋ, Tyson meŋ bota Noo Kunda, aniŋ mbiri koteŋolu be ke la moolu ti meŋ ye a loŋ ko i be i daa bula la jee. I ko wo ɲaama faŋ ate ɲiŋ cultural dance meŋ ye a loŋ ko wo le mu ate ɲiŋ aada tuluŋo ti, wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a be ke la jee, anduŋ meŋ be tambi la a ɲaato, wo le mu biri kotoolu ti, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ Chief Judge of Honour, wo luŋo ɲiŋ na a be ke la ɲiŋ ne ti, Honourable Sankun Dampha, meŋ mu député ti Iliyasa constituency, i be a buuɲaatoo kumandi kaŋ jee. Honourable Dembo Kamara, i be a buuɲaatoo kumandi kaŋ jee. Governor meŋ be North Bank Region, Lamin Saidy Khan, i be a buuɲaatoo kumandi kaŋ jee. Sefo miŋ Alhaji Jagne, meŋ be Njaba Kunda, i be a buuɲaatoo kumandi kaŋ jee. Kansuloo Sambu Njai, Noo Kunda West, i be a buuɲaatoo kumandi jee. Kalilu Jammeh, meŋ ye a loŋ ko a be Jiroon, i be a buuɲaatoo kumandi kaŋ jee. Ramu Sabally Busumbala, i be a buuɲaatoo kumandi kaŋ jee. Tafa Diba, meŋ be Farafenni, i be a buuɲaatoo kumandi kaŋ jee. Seku Demba, meŋ be Lebato Hotel, i be a buuɲaatoo kumandi kaŋ jee. Seku Jammeh, meŋ be Spain, i be a buuɲaatoo kumandi kaŋ jee. Maja Fofana, meŋ be USA, i be a fanaŋ buuɲaatoo kumandi kaŋ jee. I ko wo ɲaama ate ɲiŋ kankulaari kiliŋo, i be buuɲaa futandi la wo le, i be moolu mennu ye a loŋ ko i be buuɲaatoo kumandi kaŋ jee. Wo le Lan Sadio Nding Fofana, Lamin Papa, meŋ ye a loŋ ko ate be Lamin, Papa Tunkara, meŋ ye a loŋ ko a be Farafenni le, i be a buuɲaatoo kumandi kaŋ jee. Bintu Ceesay, meŋ ye a loŋ ko a be Farafenni le, i be a buuɲaatoo kumandi kaŋ jee. Fulo Sedi Ba Diba meŋ be Farafenni, wala meŋ be France, sorry, i be a buuɲaatoo kumandi kaŋ jee. Sanaŋ, i be a fanaŋ buuɲaatoo kumandi kaŋ jee. Noo Sisawo Dampha, i be a fanaŋ buuɲaatoo kumandi kaŋ jee. Lansire meŋ ye a loŋ ko a be Bundung ne, i be a buuɲaatoo kumandi kaŋ jee. King Dampha, i be a buuɲaatoo kumandi kaŋ jee. Suleiman Dampha, i be a buuɲaatoo kumandi kaŋ jee. Lan Sabally meŋ ye a loŋ ko a be Brikama Manduwar le, i be a buuɲaatoo kumandi kaŋ jee. Fode Marong, i be a buuɲaatoo kumandi kaŋ jee. Kemo Fofana, aniŋ fanaŋ moolu bee meŋ ye a loŋ ko wolu le be Serekunda marsewo to, i be ali bee buuɲaatoo kumandi kaŋ jee. Moro Konte, aniŋ fanaŋ moolu bee meŋ ye a loŋ ko wolu le be Konte Kunda suukoo to, i be ali buuɲaatoo kumandi kaŋ jee. Suleiman Bass meŋ ye a loŋ ko a bota Dayi le, aniŋ moolu bee meŋ be wo saatewo to, i be i buuɲaatoo kumandi kaŋ jee. Soliba Sedi, meŋ ye a loŋ ko a bota Noo Kunda le, Ba Sidi Marong meŋ be Mandori, aniŋ fanaŋ moolu bee meŋ ye a loŋ ko wolu le be jee, i be i buuɲaatoo kumandi kaŋ jee. Keba Suley meŋ be India, aniŋ fanaŋ a la tiimoo, i be i buuɲaatoo kumandi. Kaba Jammeh meŋ be Kacang aniŋ a la moolu, i be i buuɲaatoo kumandi. I be fanaŋ Sabari Alkali Kunda, i be i buuɲaatoo kumandi kaŋ jee aniŋ i la tiimoo. I ko i maŋ tara ka ɲina moolu la mennu ye a loŋ ko wolu le be Jali Kunda, Minte Kunda, Bureya, Kekuta Kunda, Konte Kunda, Niji, Iliyasa, Jimansari Ba, aniŋ fanaŋ Jimansari Koto, Jajari, i be i bee buuɲaatoo kumandi kaŋ jee. I ko wo ɲaama faŋ ate ɲiŋ suutoo ɲiŋ na siirantiyo mu meŋ ti, wo leŋ Karamo Jadama, meŋ be Bakau Cape Point, ate le be ke la suutoo ɲiŋ na siirantiyo ti. Father of the Night meŋ be ke la suutoo ɲiŋ faamaa ti, wo leŋ Almamandiŋ Dampha, wo meŋ ye a loŋ ko a be Banjulinding ne, wo le moo ti meŋ ye a loŋ ko wo le be ke la suutoo ɲiŋ faamaa ti. Suutoo ɲiŋ baamaa be ke la meŋ ti, wo le Mariama Fati, meŋ ye a loŋ ko ate be daameŋ, wo leŋ Bakau Cape Point. Anduŋ wo ɲaama faŋ suutoo ɲiŋ na kotoomaa be ke la meŋ ti, wo le Adama Jadama, meŋ ye a loŋ ko a be Spain ne. Suutoo ɲiŋ na sista, wo mu Noo Bakoto Dampha le ti, meŋ be Sukuta, May Mbay Dabo meŋ ye a loŋ ko a be Sukuta Nema le, wolu le be ke la suutoo ɲiŋ na sista ti. I ko wo ɲaama faŋ, mennu ye kankulaaroo naa feŋ na jaŋ, wo leŋ Siyaka Diba, aniŋ fanaŋ Ba Seku Kamara. Niŋ ali lafita kumakoyi soto la, i komandi la nomboo 7655037 wala 3917367, wo nomboo kumandi. Hani saayiŋ, kankulaaroo to, Farantamba Development Association meŋ be Kuinala saatewo to, i ko i la cultural festival meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ ne be ke la siiɲaa luulunjaŋo ti. Fele a siita ɲinaŋ fanaŋ, anduŋ a be ke la December karoo tili 23, meŋ mu 23rd December ti. Wo luŋ a be ke la tuluŋ baa le ti meŋ ye a loŋ ko tili saba tuluŋo lemu, i be a ke la i niŋ Gambian Child and Oh Boy, wo be ke la December karoo tili 23 le. I ka meŋ ɲininkaa tikeetoo, wo mu dalasi 10 ne ti, janniŋ luŋo be sii la. Bundaa to, i be dalasi 100, dalasi 50 le ɲininkaa kaŋ. December karoo tili 24, meŋ mu 24th December ti, wo be ke la cultural festival le ti, meŋ ye a loŋ ko i ka meŋ kaniŋ, wo le mu 125, janniŋ a luŋo be sii la. Bundaa to i be meŋ kaniŋ kaŋ, wo le 150. December karoo tili 25, meŋ ye a loŋ ko wo leŋ 25th December ti, 2022, Jaliba Kuyate and Kumare Band, i niŋ wo le be janjuŋ na. Bundaa to, walla i ka meŋ kaniŋ bundaa to, wo mu dalasi 100 le ti flat, i ka wo le kaniŋ wo luŋo la. Ka a yitandi ko de, Kuinala sansaŋo kono, i la kafoo meŋ ye a loŋ i ka a fo a ye ko Farantamba Development Association meŋ be Kuinala, i ko i la cultural festival meŋ mu aada tuluŋo ti, meŋ ye a loŋ ko i ka dali ka a ke wo saatewo to, ɲinaŋ taa be ke la December karoo tili 23, December karoo tili 24, December karoo tili 25, ɲinnu bee i niŋ Gambian Child aniŋ Oh Boy aniŋ Jaliba Kuyate and Kumare Band, i niŋ wolu le be janjuŋ na, i ye moolu bee buuɲaatoo kumandi jee. Hani saayiŋ, kankulaaroolu to, Bese Morikunda, i ka saŋ wo saŋ i ka ziyaare meŋ ke, ɲinaŋ taa fanaŋ fele a siita. Wo kamma la i la ɲaatonkaa koto Khalifa General Duwa Jaabi Moro, Alhaji Mohamed Lamin Jaabi, a noomalankoo meŋ mu Deputy Khalifa General ti, Alhaji Madiba Jaabi, aniŋ alikaaloo meŋ i ka a fo a ye Ɲaakasi Baaji meŋ be wo saatewo to, Demba Baaji, Khalifa General meŋ be Bese Baaji Kunda baa to, aniŋ Council of Elders, alifaalu mennu bee be wo saatewo to meŋ be Foɲi Bese, wolu le ko i be misilimoo bee kalamutandi la saŋ wo saŋ i ka ziyaare Siyaaree ye meŋ ke i la alfaa baa ye, meŋ mu Saabantewo Alhaji Kanjura Jaabi, ɲinaŋ taa be ke la December karoo tili 17, 17 December 2022. Wo ɲaama i ko i be ɲiŋ buuɲaa kerekere dii la His Excellency President Adama Barrow, aniŋ a la cabinet bee, i buuɲaa bi jee. I be a dii la Khalifa General meŋ be Kanjalong, Alhaji Salimina Jaabi. Khalifa General meŋ be Jarra Sutukuŋ, i be a dii la Alhaji Alhassana Jaabi. Khalifa General meŋ be Jarra Sutukuŋ, Jikine Kunda aniŋ Silla Kunda, wolu fanaŋ bee buuɲaa bi jee. Alhaji walla Khalifa General meŋ be Kiyam Masembe, Alhaji Karamba Jaabi. Khalifa General meŋ be Ɲandanki, Alhaji Sankumba Jaabi. Khalifa General meŋ be a loŋ ko i ka a fo a ye Alhaji Sidiya Jaabi meŋ be Taslima, a fanaŋ buuɲaa bi jee. Sirifu Kunda be daa wo daa bankoo kaŋ jaŋ, Gambia, Senegal, aniŋ Guinée Bissau, Guinée Conakry, i maŋ ɲina i la, i buuɲaa bi jee. I be a sindi la fanaŋ Khalifa General Alhaji Bamfa Jaabi, meŋ ye a loŋ ko ate be Jarra Sikunda le, a fanaŋ buuɲaa bi jee. President meŋ be Supreme Islamic Council, a buuɲaa bi jee, aniŋ counciloo bee, ɲaatonkoolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be Rawdatul Majlis aniŋ Majlis Kundaalu bee, i maŋ ɲina i la, i fanaŋ buuɲaa bi jee. Ka a yitandi saŋ wo saŋ i ka ziyaaree meŋ ke alfaa baa ye, meŋ mu Saabantewo Alhaji Kanjura Jaabi, ɲinaŋ taa be ke la December 17, December karoo tili 17, 2022, i be a ke la Foɲi Bese, Mori Kunda, i ye misilimoo bee buuɲaatoo kumandi jee. Hani saayiŋ kankulaaroolu to, fondinkee ɲaatonkoo meŋ mu youth leader ti, mennu be a loŋ ko wolu le be Kuloro, Tunjina. A ka munta i be jamaa bee kalamutandi la ko i la Islamic Conference meŋ ye a loŋ ko wo le mu diina kacaa ti, a be ke la wo saatewo to, December karoo tili 18, 2022, a be ke la daamiŋ wo le mu Kuloro saatewo faŋo kono ti jee jaamaŋo to. Wo kamma la, i ko karandirilaa walla moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be kawandoo ke la wo luŋ, wolu le mu Ustaz Jite ti, a be Mabela, wo la a be kawandoo ke la jee wo luŋ. Ustaz Yankuba Ɲandu, meŋ bota Piraŋ, a be kawandoo ke la jee. Ustaz Sidi Juf, meŋ bota Kuloro jee, Tunjina, a be Mabela jee, a be daa muta la talaŋ 3 tilibuloo ka taa 6 santo la. I ko kuu jamaa be kacaa la meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ diinoo la, i ye misilimoo bee buuɲaatoo kumandi jee. A be beŋ na luŋ meŋ fee, wo le mu December karoo tili 18, meŋ mu 18 December ti, 2022, a be ke la Kuloro, Tunjina le, i ye misilimoo bee buuɲaatoo kumandi jee. Hani bii doroŋ, kankulaaroo to, Bintu Gassama, i ko ate bota saatewo meŋ to, wo le mu Dunku Kebe ti. Ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko i ko a ye a la kalpee, wo le bula motoo kono. Anduŋ wo ɲaama faŋ, niŋ a tara nuŋ ko Bintu Gassama meŋ bota Dunku Kebe, ate be i lamoyi kaŋ, a si ɲiŋ nomba kumandi, a la kalpewo ɲiŋ be a bulu, meŋ mu 7680660, 7680660, wo nomba kumandi, Bintu Gassama, i ye i la kalpewo taa. SS Institute of Creative Design, i ko i be moolu bee kalamutandi la hani saayiŋ i be taaroo continue kaŋ ne, moolu la meŋ ye a loŋ ko wolu le suulata pour ka naa ka meccoo karaŋ. Niŋ i be taa kaŋ jee, walla ite suulata ka naa meccoo karaŋ, bundaa be yeleliŋ ne, 2022-2023 academic year. Tailoring meŋ ye a loŋ ko wo le mu kararoo ti, aniŋ ɲiŋ jamaa labaŋ ɲarandiroo, meŋ mu fashion design ti, salon dookuwolu le mu baŋ aniŋ deberoolu, make-up meŋ mu ɲaadaa dadaalu ti, aniŋ musoolu la ɲiŋ jamaa labaŋ tikasitoo, i ka a bee karaŋ ɲiŋ karambuŋo to le. Grade 9 le mu baŋ walla grade 12, walla i nene maŋ taa karambuŋo to, walla ite Arabic le karaŋ, walla i ye karambuŋo daa muta le, i maŋ a kumfaa, i si naa noo jee, i ye meccoo karaŋ jee, meŋ ye a loŋ ko a senemaa. Karambuŋo fele ali ye 122 Kombo Sillah Drive, a be ali Tallinding aniŋ King FM bee be bunjaŋ kiliŋo le santo, walla ali ye i kumandi 279 6048 walla 299 1676, 299 1676, SS Institute of Creative Design. Hani saayiŋ, ka moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le mu kankulaaroo ti meŋ be m bulu jaŋ, Aruna Jallow C, ate keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a ko moo le ɲinata a la caaboo la, a la Nissan Atlanta, walla Nissan Atlanta, a caaboo le mu wo ti meŋ ye a loŋ ko a ɲinata a la taxi kono kunuŋ. Anduŋ a maŋ a maarii loŋ, a ko niŋ a tara i be i lamoyi kaŋ, i ɲinata i la caaboo la motoo kono, i si katakuwo bee ke, ka bo Sukuta traffic light ka taa turntable to, a maarii drop wo to walla a jindi wo maafaŋolu la, bari ate ka munta a ɲinata a la caaboo la motoo kono. Niŋ a tara i be i lamoyi kaŋ, i si ɲiŋ nomba kumandi pour i ye i la caaboo taa, 7992 916, 7992 916. Ko i ɲinata i la motoo caaboo la, a la motoo kono, i si katakuwo bee ke taa, i ye ɲiŋ nombalu kumandi pour i ye i la caaboo taa. Ali abaraka baake, ali ye waatoo meŋ taa ka bula King FM radio nooma 94.7 fo saama, inshallah, talaŋ 11 ŋa naa ŋa tenteŋ kibaaroo la. Ibrahima Jawara, Lamin Sanyang.